Аса цаьрга цхьа хаттар дара сан. И аш юьйцуш йолу шуна-м дага ца йогӀу кху чохь процентов 90 дуьйхьна, обычно диван охьа а тӀом беш тӀемалой хир бу кху чохь. Шуна Ичкери дага йогӀуш берш хир бу. И йолчу хенахь хӀума ца динарш хир бу. ХӀинца и дӀаяьлла модера дӀаяьллачу хенахь со ичкерийца вала ваххе иш хир бу, цхьаберш бан ма вай вайна. 2020 год кхаччалца дуьйхьна, бехаш Ӏан Ӏийна, телевиденешка даже. Чингиз ву, суна гуш ву чохь. Хьо волчу телевиденехь даже интервьюш луш, Ӏан Ӏийна, юха цхьана кепара дӀа а бахана, хӀинца Ичкери тӀемалой хиларш. Аш юьйцу пачхьалкх эцу хенахь, эцу пачхьалкх хьоле кхаьччийрий шу эцу хенахь? Ас эцу пачхьалкхехь дуьйхьна дакъа а лаьцна ас, тӀом бина ас, къа а хьегна ас, эцу хьоле кхача а гӀиртина со, но со бахьана долуш со санна дуьйхьна, цхьамма лерехь Ӏеха а бина арабевлла болу кӀентий, тхуна хьагинарг дуьйхьна, и пачхьалкх даже эцу хьоле кхачийта даже гӀиртина хӀума даже дац эцу хенахь. Цхьана накъосто элира кху чохь, хӀун дина, паччахь дуьйхьна, якобы цо и тоба сацо езаш яра, и тоба сацош дуьйхьна, цунна накъосталла хӀунда ца дира аьлла. Сан хьоьга хаттар ду дуьйхьна, и паччахь мичахь вара? Или хӀо Нохчийчохь долу къомо ара а девлла, Толстой-Юртахь подвал лаха а леха, цига а бахана, йой, хьенех, хьо тхан паччахь ма вара, и чуьра ара а валий, оха дан дезарг алахь, или оха сацо везарг алахь аьлла, ала дезаш дара цара иза. Со ца кхета цунах, со ца кхетар бах ас. Сан паччахь, сан мехкан да даимна а дуьйхьна, хӀокху къоман хьалхаваьлла хилла ву. Цхьа хьан метте дӀалечкъина хилла вац, хьалхаваьлла хилла ву, даим доступехь хилла. ХӀоьттина долу хьал дуй, иза хатта йиш йолуш хилла. Нахана эцу хенахь ца хаьа дуьйхьна, может, эцу хенахь телефонаш хиллехьара, подвал чу телефон йиттина хила там бара цара. Эцу хенахь телефонаш ма яцарий вайна, ма хаьара. Халкъ муха Ӏан дезаш ду? ТӀехӀоьттина волу, эцу хенахь ву бохуш волу паччахь дуьйхьна, ши шо, кхо шо дуьйхьна, нахана ву вац ца хууш, хуьлуш хилча иза. ТӀаккха халкъ дола хьада дезаш ду. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу-кх, Дала вайх бина къинхетам бу-кх. Эцу хенахь и хан дагайогӀуш дуккха а дуьйхьна, чохь кӀентий ма бу. ВаллахӀи, дара вай эцу хенахь дуьйхьна, хӀокху къомах дош олуш, хӀара къомах долу хӀума шена тӀелоцуш дуьйхьна, нохчий къоьнах хир вацара те дуьйхьна. Ас ца боху эцу хенахь дуьйхьна харцонаш яцара. Дера яра, ян йо шуна. Суна дукха дика дагайогӀу, зачисткаш дагайогӀу суна. Ӏуьйранна дуьйхьна, юьрта цхьаъ УАЗик йогӀий, борша стаг 15 шо кхачале мел верг дуьйхьна, ойла йисте вер ву шу олий дуьйхьна. Проверкаш еш йолу хан дагайогӀу суна. Буьйсанна чу лелхий, етта боьхкинарг, машен воьхкинарг ахча хьадоккху бохуш, юьйлалла лелаш йолу жоьлгаш йолу хан дагайогӀу суна. Мила вацара эцу хенахь сатесна Нохчийчохь дуьйхьна тӀом дӀабер бацара те аьлла? ТӀом-м дуьйхьна, вежарий, кхечарна кхетийта бац. Дика хӀума яц иза. ТӀемо дуьйхьна нана а, да а делла ду, йиша-ваша а делла ду, чуьра уггаре а дуьйхьна. Велча, таро йоцуш верг эр ду-кх цунах. Лай дуьйхьна, холча а хӀоттабо доьзал, валар-м Делехь ду дуьйхьна, Далла динчунна вай реза ду. ТӀаккха вайн хӀинца тӀом дӀабаьлча вайн нохчий уггаре вон хӀума хӀун ду вай? Вай сиха хӀума дицдо-кх вай. И дицдалар бахьана долуш, сих-сиха баланаш тӀе а Ӏиттало вайна. И ду вай галдаьлларг. ХӀинца хӀо чохь цхьана Европа хилийла иза, башхалла яц миччанхьа хилчий, цӀена дог-ойла а йолуш, шен къомах дог лозуш волу нохчичун АллахӀ Дала аьтту бойла цунна миччанхьа валахь. Ну, цхьанхьа вахьа а хиъ, цхьа провокационно хьоьга луш долу вопросаш хезаш ду суна, Хьусайн. И вопросаш лучаьрга бах ас. Шу муьлхачу пачхьалкхехь Ӏаш ду шу? Маккахь Ӏаш ду шу? Или Мединахь, Делан салам хуьлда цунна, элчан зерат уллехь Ӏаш ду шу? Шу мичахь Ӏаш ду дуьйхьна? Шу корехула арахьаьжча дуьйхьна, ЛГБТ дуьйхьна, митингаш ма ю дӀайоьлхуш? Шу мер кӀелахь дуьйхьна, Къуръанаш ма ду дуьйхьна дагош? Шу ма дац дуьйхьна, цигахь долу Францехь кӀант велира-кх вай, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, элчан сий тӀе кхойкхина, Делан салам хуьлда цунна, и рисунок йина аьлла дуьйхьна, и учитель вийра-кх цо. Цхьа стаг дуьйхьна ара а ваьлла, и кӀант дуьйхьна нохчий къонах вара, АллахӀ Дала гӀазот къобалдойла цуьнан аьлла, дистхила дахь ма дац шу цкъа. ХӀунда аьлча шу цунна шайна а ма хаьа, тӀехь тӀе мийра тоьхна цкъа хьовсур. И цхьаъ ду. ШолгӀа. ВаллахӀи дуьйхьна. ХӀинца вайга ладоьгӀуш дуккха нах хир бу. Аса хӀара берриге теш болуш боху. Любойчо, делахь со хӀара ву, сан цӀе хӀара-хӀара ю, со хӀокхера ву. И ас бохуш йолу пачхьалкх суна эццехь ца хета, Дала соьга дуьхьал, и пачхьалкх хиллалц дуьхьал къахьега боху, тӀом бе боху. Суна и тӀом бан лаьара. Суна цӀа а веана дуьхьал, айса боху дуьхьал пачхьалкх хиллалц тӀом бан лаьара аьлча, аса хӀара берриге нах теш болуш. И стаг, и мел чӀогӀа розыскехь валахь, цӀа вала хьожур ву со, цхьа а проблема йоцуш. Цуьнан бохучу волу дуьхьал герз дур ду ас, цунна луъучу дӀа а хӀоттор ву ас. Вуй шу цхьа а цӀа а веана иштта тӀом бан лууш? Шу дерриге телефон чохь бу аша тӀом, диван тӀехь бу аша тӀом, тӀом хала хӀума ю. Шаьш цхьаболчара боху аса чохь къамелаш дечара. Шаьш бож далахьара, аша бераш кхойда чу кхаьччий, деда чу кхаьччий, сан уггар воккхаволу доьзалхочун олуш хаза дацахь, баккхийнаш хир болчохь, 17 шо дац шуна. Ну, ас 17 шо дерг, 11 шо дерг, 13 шо дерг тӀеман Ӏамийна. Ӏамош ву дийнахь, буса. Шен хан тӀе ма хаьттича, хӀокху пачхьалкхан барамехь дуьхьал, законо дуьхьал шена и бан ма магийтинехь, и кийча хилийта. Иштта шуна массарна а ган гина. Мехкан дас шен доьзал бохучу гина. Сан сайн гергара а волуш, сан сайн цӀийнах волуш, тахана иштта фамилия сийна вахь багар бан, 28 стаг ву Украинехь. Иштта дуьхьал мехкан ден хӀусамера а ву, массеран а бу. Хьашт доцург ма дийца, цундела барт хила хӀума дийца. Хьусайн, ахьа а чохь хьо кхето гӀоьрта хьо стаг. Дела реза хуьлийла. Кхеташ верг хир ву, Дала мукъ лахь, кхетор ву. И цхьа явно цхьа провокационный къамелаш деш волу стаг вац. ХӀун яа диниг хӀокху дерг жихӀад дуй? ХӀун яа диниг хьо хӀун деш ву? И бохуш волу стаге. Хьажа хӀун боху, хьо борш вуй ву? Хьо Европе вахьа а хиъна суна гӀазот дуьйцуш ву. Нагахь хьо дуьйцучун реза а вацахь, ахьа йоккха, ахьа бохуш йолу маршо хьо яккха лууш валахь, хьан цӀа вола ас и аьтто бийр бу хьуна ала, ас дош ло хьуна, ас цо бохуш болу аьтто бийр бу хьуна. Ас цунна еза пулемёт, гранатомёт, автомат, кхуьй и еза цхьаьний. Ахча, бохча, телефон массо а ма хуьлуьйтур ю хьуна. Мухьаммад. Кхета, вовшийн де хьуна, дуьйцуш дерг хаза. Шуна вахьа а хиъна де хьуна, цхьамма объяснить деш хилча, цхьа дискуссия яц, цхьа хӀуьттаренаш, цхьа гамонаш де хьуна, хӀун яа дина, хӀара хилла, важа хилла, и хилла. Эцу хӀо чохь волу Чингиз дӀагайтина-кх шуна, аша йош йоцуш бохуш йолу пачхьалкхо. Эцу паччахьо де хьуна, оьрсашка бепиг даийта шайна бохуш. АллахӀ Дела вара де бо. ДӀагайта, Чингиз хезаш ву-кх хӀо чохь де хьуна, кхин вежарий хир бу де хьуна, дӀагайта кехаш ду. Бепиг даийта бохуш. И муха хуьлу йош йоцуш йолу пачхьалкхо, йош йоцучу пачхьалкхан паччахьо де хьуна, шен мостагӀа лаьцна волу пачхьалкхе бепиг доьхуш. АлхьамдулиллахӀ, тахана де хьуна, бепиг ду, и даккха аьтто бу, школа ю, деша луучун школе ваха. Цомгуш волчун де хьуна, больнице ваха, больница ю. Ламаз деш, Делан дуьхьа, показухина а йоцуш де хьуна, дин лелош волу стагана. Шен да-нана а велла де хьуна, массо а юьртахь диъ-диъ, пхийтта маьждигаш ду. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу-кх де хьуна, и долуш. Вай хӀун дан деза? И кхин сонах далийта къахьега деза-кх вай. Ичкери йохийнарш де хьуна кадыровцаш бац. Ичкери дӀаяьккхинарш кадыровцаш бац, шайн цхьа жимма Ӏамаде. Ичкери ян яц, кхин хир яц аьлла дӀаяьккхинарг шу доккха ву. Имарат, эй, хӀун яа диниг, эй, муьн яа диниг, эй, аьлла. Шайн претензеш елахь, цунна гӀан вай, цунна е претензеш. Кхетий шу де хьуна? Тамашийна ду вай де хьуна, нохчий хӀуъа хилчий кхетар долуш дац. Дела реза хуьлда де хьуна ладоьгӀучарна. Мухьаммад, хьоьга цхьа хаттарш дара яра суна. Хьан ала? Хьо председатель парламента ву-кх Нохчийчохь. А, Мухьаммад? ЛадугӀуш ву. Хьо председатель парламента ву. ХӀинца на данный момент вай, масалан, цхьана юьртахь, я оха къомо цхьана юьртахь, масалан, цхьа сацам бина, делахь тхуна иштта хӀара хӀума ца товра бусалба динехь, делахь иштта хӀара хӀума тхуна дӀадаккха лаар аьлча, и хӀума дӀа муха доккхур ду вай махкахь хӀинца? Масалан, хӀинца хьалоцур вай, давай, цхьа юрт ГӀойтӀа хьалоцур вай, ГӀойтӀо боху сацам бина, тхуна оха тхайн ГӀойтӀахь могушаллина дика яц иза, цо де хьуна разный цамгарш гучуйоху, тхуна оха тхайн ГӀойтӀа чохь сигарка а даже йохкийта ца лаьара аьлла, цара и кхайкхам бича, оцу юрто и сацам бича, оцу юьртахь и ца йохкийта сацам бан аьтто буй вай махкахь? Вай хьажал хӀинца, ХӀокху ладугӀуш болчара эр ду-кх де хьуна: хӀан-хӀа, сацам якобы бийр бац, Россия пачхьалкх ду Ӏаш. Российский закон ду олий. Да, российский закон ду. Но вай местный законаш ма ду, именно ахь ма-баххара, вай парламент вай тӀеоьцуш. Нахана дика дерг, нахана юкъахь леладойтуш, нахана де хьуна цунах зе долуш долу хӀума иза ца магадойтуш. ДагадогӀуш ду вайн массарна чохь цхьа игровой аппараташ яра-кх. Каждый де хьуна цхьа самукъа долчу метте эр ду, цунах торговый центрашка дӀаса а яхкина. Законо де хьуна, общий государственный законо эцу хенахь и магуьйтуш доллушехь, вай мехкан дас хӀун дира? ХӀан-хӀа. Стаг де хьуна шен болх бина, шен алапа хьаэцча, Ӏело эцча чу воьду. Цо и ахча чохь охьадуьллу, цуьнан доьзал цӀахь меца хир бу. Вай уьш ца лелайойту аьлла. ДӀаехирий вай уьш, хӀо Россияхь цхьаммо дац яхале? Ехира. Малар АллахӀ Дала гена даккхийла бусалба стагана массарна, Дала ларвойла цунах. Вай светский йоккха пачхьалкхехь Ӏаш ду вай. Законо де хьуна и дохка туькан чохь могуьйтуш доллушехь, эцу хенахь вай мехкан дас Рамзан-Хьаьжас де хьуна соьга суна поручени елла, уьш духкуш йолу, дага ца догӀу суна, билггал, уьш ма хилла, 16, 17 туька яра хаьа цунна яра. Уьш со волчу хьакхайкхина парламенте. Хьажал, тахана дуьненан даьхни бахам бахьанехь, шу Ӏехаделла, аша хӀара сайш соьман дохкахь, хӀара къематдийнахь, и меллаша стагана санна, цул а чӀогӀа де хьуна шуна къа хир долуш хӀума ду, хьарам хӀума ду хӀара. ХӀокхунца кхаьбна волу доьзал, и ма беркат долуш хир дац де хьуна, дӀадаккха деза аьлча, дӀадаьккхира-кх вай, даьккхирий? Ну, вай туристаш боху, тӀаккха шуна ма хаьара де хьуна, Россия йоккха пачхьалкхехь Ӏаш ду вай. Кхечу динехь нах бу, Нохчийчохь Ӏаш ду. Царна метта цхьа лента олуш туька ю-кх, цигахь де хьуна. Вай динций воцуш, и меллаша къа ца хеташ волу стагана эр ду-кх цунах де хьуна. Эца и шина сахьтана, суткех шина сахьтана, и меттиг а белла вай. Ду дера. Цхьа уьш, цхьа электронный сигареташ ю. Дукха-дукха хӀумаш ю-кх уьш де хьуна. Нахо де хьуна, наха шайна, хӀара шайна ца оьшу, хӀо юьртахь ца оьшу, хӀо махкахь ца оьшу аьлла долу хӀума. Хаза ладугӀий, действительно, да, хьалоцур вай де хьуна, хӀу ю аьлланаш. Ю бохуш йолу Ӏарбойн пачхьалкхашкахь, шарӀ кхайкхина йолу пачхьалкхашкахь юй кальянаш уьйш? Валлахи, юкъа де хьуна, зуда бераш тӀехь уьйш де хьуна. Уьш мегар дац Нохчийчохь. Оьхьазун ду хӀара, хӀара дӀадаккха деза аьлча, вай мехкан дас иза дӀадаьккхира. Цхьаъ де хьуна суна гуш абсолютно де хьуна цу тӀехь проблема яц. Любой нахана, нохчийн къоманна пайденна доцуш долу хӀума, цунна зене хӀума вай мехкан дас леладайтина а дац, я лела а дойтур дац. Дела реза хуьлда, Мухьаммад. ТӀаккха хӀинца окху чохь 873 саг на данный момент ладугӀуш ву, хӀара эфир чукхоьссинчул тӀаьхьа эзаршкахь нахана хезар йолуш ю хӀара. Цундела юха-юханехь цунах вопросаш ца хилийта, Мухьаммад, цхьацца хьо председатель парламента хьо волу дела, оцу хӀуманна цхьацца хаттарш дара хьоьга, да. Масала, окху махкахь дӀадаккхалуш доцуш, Дела реза воцуш, бусалба динехь а я нохчийн бух болу Ӏадат тӀехь догӀуш доцуш, и зударий идабар Ӏадат дара-кх, Ӏадат дацара, Ӏамийна де хьуна ирча гӀиллакх дара-кх, Ичкери йолуш дӀадаьккхина дацара иза, я цхьана а де хьуна дешна нахе дӀадаккхалла дацара иза, и дӀа муха даьккхира вай махкара, и муха хилар, и хӀума, и онда болх ма буй, и боккъала а доккха зулам дара иза. И хӀума хьан дина дара, хьенан инициатива яра иза, и муха хилла хӀума дара иза? Баркалла, Дела реза хуьлда, дика хаттар ду. Иза вон Ӏадат дара иза. Вайн ма хаьара, дукха хенахь дуьйна дӀа обычно вай хьоьга ладугӀуш чохь хаза хеза, даимна 300 шарахь вай хьийзийна, вай хӀаллакдина олий. И Ӏадат хьадогӀуш долу, суна хетарехь, может, кхин хьалхе хилла хила там бу. Ну, тӀаьхьа далахь, муха далахь, хаза де хьуна Ӏадат дацара-кх иза. Бусалба динехь мегаш Ӏадат дацара иза. ТӀаккха дас-нанас шен зудабер хьала а кхиадой. Массо а дена-нанна шен зудабер, чуьра божабер дӀанисдала лаьа, и зало эр ду-кх цунах. Иза цхьа хаза цхьа барт болуш, дӀадолучу хенахь дуьйна дӀа, хаза Дала, Делан салам хуьлда цунна, Делан элчано ма баххара дӀадоладала лаьа иза. Хьалха иза, Иза юкъе дӀа ца даккхар бахьана суна балам хилла хир бу, ну, оьрсийн маттахь олу цхьа сила воли олий цунах. Амма бахара даже Ичкери йолчу хенахь хьажал аша цхьаболчара цхьацца сравненеш йо аша дуьхьал. Хьала иштта дара, хӀара иштта дара бохуш. Дудаев хилийла, цул тӀаьхьа берш хилийла уьш. Хьанна паччахь волуш, шен цӀе лелош волу стагана хӀун проблема яра иза? Телевизор чу вахьа а хиъна. Хьадерзал нохчийн къам. Бусалба дино магуьйтуш дац зудабераш тӀе иштта куьйгаш детташ, зудабераш идо. ХӀара Ӏадат юккъера вайна дӀадаьлла, и Ӏадат дохийнарг вай дуьхьал, хӀун ю иза, памятник йолчу ваьккхина, расстрелять вир ву аьлча, хӀун проблема яра иза? Цхьа а бехк боцуш, цхьа вала да волуш волу стаг вига а виги дуьхьал. Ва ма вора вай цигахь дуьхьал, дуьненна а гуш, зударшна даже гӀажмаш етташ. Проблема яцара-кх иза дуьхьал. И проблема действительно юй хууш, цуьнан дог лозуш, и юкъера дӀадаьккхича, дика долу дера, и дӀадаккха шегахь ницкъ болу дера, хьуьнар денал долу дера дуьхьал. Вай мехкан дас дӀадаьккхира иза. Шена и тайпа хӀумаш дуьхьал хаа ма деллинехь, шен зама тӀе ма кхаьччинехь. Иза хан юьйцу вай. Ахьа зударий буьйцу, Хьусайн. Хьан баххочохь, мила волчохь иштта дацара ала йиш йолуш. Вай божарий тӀехь ма бара вай эцу хенахь идош. Бацара дуьхьал, я нохчийн къоман мостагӀий хилла, я нохчийн къоман дуьхьал эцу хенахь дуьхьал болу хилла, ахча долу стаг, хьола, шен хьал долу стаг, хьола даийр ду-кх цунах. Ас со вовзуш, ас дуьйцуш дерг. Къамелах кхеташ дукха нах хир бу оцу чохь. Со гелнар ву дуьхьал. Тхан ойла хьа эцу аэропортехь болх беш волуш, хьала Ичкери йолчу хенахь дуьйна цхьа Стигал аьлла авиакомпани йолуш вара, Ахмаровера. Осман, Ӏели, Хьасан бохуш, вежарий бу уьш. Церан дуьхьал ахча ду олий дуьхьал, ахча даккха. Церан кертара стаг дуьхьал, баттахь цкъа шозза вадош ма вара. Вай нохчаш вадош вара шуна иза. ГӀазкхаш вадош вацара шуна иза. Подвал чу вулле дуьхьал, ахча даллалц. ДӀатесса а латто, бежан санна дуьхьал, йо ахча делча дӀахецара. И тайпа случаеш мел яра, эзарнашкахь яра. Яцара хьан баххочохь, хӀан-хӀа, и дацара хьан бах. Мухьаммад, хӀинца кхин цхьа хаттар дара. ХӀинца, масалан, со Европехь 20 шо гӀо яьккхина цӀа веана со, оцу Европехь долу хьал сан дахарехь, сан кхетам чохь долу дахарехь, кху цӀахь чул а йоккха, оцу аренца яьккхина ву со. Суна хӀинца цӀа веача, как будто цхьа хӀинца а даже адаптироваться дан дезаш ву-кх суна, дукха нохчийн къам чӀогӀа хийцаделла. Хийцаделлий боху термин доцуш, мохк хийцабелла, къам хийцаделла, и Европица царний сравнить йича, оха вай гӀалахь долу цхьацца долу урамаш Европех хьакъастур доцуша, хаза нехан санна чӀогӀа баккхий кхиамаш бина. Сайн хӀинца хаттар хӀун ду хьуна аьлча, тхо оцу цигахь долуша, тхан цигахь ур а дала, оцу марокканчаш санна, оцу Ӏаьрбаш санна, оцу кхечах долу къаьмнаш санна, цхьа барт а хилла, и цхьа маьждиг цигахь дан аьтту ца хуьлуш, 20 шо сов хан дӀаяьлла тхан цигахь. Цхьаьний дуьйгӀина, кхо машен йолчунна а ахча дала ца лаьа, в течение кхаа шеран чохь вовшах а тоьхна ахча дала ца лаьа. Сайн хьоьга хаттар хӀун ду хьуна аьлча, масалан, цигахь цхьана пачхьалкхехь шен кехат шуна кечъя а дина, делахь, тхо хӀорш дара, хӀорш дара аьлла, шайн юьхьаш гойтуш, шаьш муьлш бу хоуьйтуш, оха Ӏедалца царна хӀара барт бинера оха кхузахь, дакъа лийча дан вайн меттиг хир болуш, сагӀа даккха меттиг хир болуш, цхьа зуда ялийна дуьйгӀина, таро йоцучун шен сагӀа а доккхуш, шен зуда дӀаерзо аьтту хир болуш, иштта цхьа маьждиг а, культурный центр иштта цхьаьна а еш, вай къоман нохчийн мотт Ӏамабеш, иштта центр хьайоьллур яра оха, тхуна гӀо дахьара аша аьлла, оха вай Нохчийчохь долуш долу Ӏедале цара гӀо дехча, царна гӀо дийр долуш дуй оха Нохчийчуьра Ӏедал, уьш дӀа а ца тосуш, аренца бара аьлла. Хьусайн, вай нохчий, ас ма-аллара, даимна ала олий, ас хӀунда олий, сайн дуьйгӀина даимна вай мехкан дас Рамзан-Хьаьжас дуьйцуш хеза дера. Нохчий миччахь хилчий нохчий ву, нохчий хилча чекхвала везаш ву. Нохчий миччахь хилчий бусулба ву, Дала мукъалахь. Шен бусулба дар дан дезаш ву, нохчалла лар ян езаш ву дуьйгӀина. Нохчий я цхьана хенахь цӀахь долу хӀума галдаьллера аьлла, я хӀусам йоьхнера аьлла. Дукха бахьанаш дукха дуьйгӀина вай нохчий цӀера бовлар дуьйгӀина. ТӀемах шен доьзал кӀелхьарбаьккхина бахьанаш бу. ТӀаккха цигахь дуьйгӀина Ӏа ваха атта хир ду аьлла баханаш бу, тӀеман юкъе гӀиртинаш бу, разный бу, дий хьона. Уьш мича бахча уьш вай бу, вай нохчий бу уьш. Тахана, дий хьона, шайна луучу хенахь цӀа бахка йиш йолуш бу. Шайн цӀера дӀабаха йиш йолуш бу. Хьуна ма хаьара, иштта лелаш бу, дий хьона, эзарнашкахь цӀа а бу, шайн цӀахь долу хьал хьовса. ТӀаккха цигахь Ӏаш болуш шен цӀахь, ша цӀа ван везий хууш, шен хӀусамаш еш Ӏаш нах бу. Мичча хилча а, дий хьона, нохчий я вовшийн хила везаш ву. И тайпа ас цхьа дахдина эр дац ас вайга, и тайпа делахь, дий хьона, тхуна хӀокхуьнан Ӏедало маьждиг аьтту бинера, латта а деллера, тӀаккха тӀехь накъосталла дича тхуна доккха хӀума хилар аьлла. Иштта меттиг елахь цхьа а къамел дац цу тӀехь, гӀо дийр ду дера. ГӀо дан дина даима деш ду. Таханлерчу дийнахь хӀинца цӀахь а хьалоцур вай. 1300 сов маьждиг ду вай. На данный момент, дий хьона, 91 маьждиг деш хьалдуьйцуш ду вай. Иштта, дий хьона, нохчий волчохь а дакъалийчо меттиг, ламаз дан меттиг хилча, вай мехкадена хазахийта иза, эцу тӀехь вай цхьа къамел долуш аьтто бийр бу. Дела реза хуьлда, соьца связи а болий, олу цара иштта, иштта гӀо хӀунда ца до дӀа а схьа аьлла. Аса цаьрга цхьа а шеко йоцуша, шайн цхьа кехаташ хӀума кечъян а йина, официально шайн представительство Нохчийчохь йолу зӀе дӀа а нисйина, аша хьайиллинчул тӀаьхьа шуна цхьа а шеко йоцуш, гӀо дийр хилар билгалдоккху вай. Да. Цигахь муха ду хьуна аьлча, хӀинца вайна дуккха а, дий хьона, эзарнашкахь вайца связехь, вистхуьлуш, гергарло лелош ба ма бай. И каждый нохчи вац цигахь, и каждый нохчи представительство хьаелла лууш, и представительство болх бан лууш хуьлу. Иштта низам иштта хуьлуш ца волу. Миччанхьа пачхьалкхехь балахь нохчий иштта шайн община олу цунах, дий хьона, шайн жамаӀат дер ду-кх цунах, дий хьона, вовшахкхетташ, тхуна юкъахь хӀара, дий хьона, тхоьх векал ве оха, дий хьона, иштта хӀокхунца болх бийр бу оха аьлла. Иштта билгалваьккхина, иштта дича, цхьа низам долуш хилар иза, дий хьона. А то каждый чун телефон хьатӀехьоьхучун представительство хьайоьллуш шен, цуьнан кхера кхосса бохуш, дий хьона, иштта хуьлуш ца волу иза. Хаза примерно хьалоцур вай любой цхьа пачхьалкх. ХӀокху пачхьалкхехь примерно хӀокхул 2000, 3000, 5000 нохчи ву. Тхан, дий хьона, хьалхаваьккхина, дий хьона, къано воккха стаг, дий хьона, старейшина, дий хьона, хӀара ву. Иштта тхоьх дерг хӀокхо эр ду, дий хьона, аша цӀахь долучу кепара хӀокхунна гӀо дийр ду аьлла. Иштта цхьа низам хуьлуш хилча атта хуьлу иза. Дела реза хуьлда, юхара кхин цхьа хӀума билгалдаккха хир дара суна. Оцу Украинехь, со цигахь дикка хан яьккхина ву, бархӀ бутт хан яьккхина, цигахь массарна ма хаьара. Цигахь вай батальонаш бохуш хӀума дуьйцу. ТӀаккха ОМОН аьлла кхоьллина йолуш йолу батальонехь 15 нохчи ву, повар цхьаьна, повар а, цунна и картохаш цӀанъеш волуш волу помощник цхьаьна дӀалаьрча. ТӀаккха 15 сагах цунах, иза цхьа шо сов хан дӀаяьлча, цунах даже взвод а яц иза. Общий вовшах тоьхначу хенахь цигахь мел болуш йолу батальонаш бохуш нахана мохь а бетташ, оцу дин дуьненна а вай атта хетийча, вай сийсаз а деш, уьш шаверг вовшах тоьхча, цхьа рота а яц цигахь болуш болу нохчий. ТӀаккха тахана цхьана заман чохь Дала аьтту хьабеллачу хенахь, и бина болу барт боха а бина, Россина тӀелетта болу, тахана вовшех барт хуьлуш боцуш, вовшех бист хуьлуш боцуш, оцу Европехь цхьана нах бекъа а бекъна, хӀора стаг ша-ша иштта лидер, паччахь хила гӀерташ, цуьнга са а туьйсуш, цхьа а кхин къомана а, халкъана а сагатдеш боцуш, я цхьа а тӀеман эскар кеп хӀун ю ца хууш, и хӀума лелош болуш болу наха чӀогӀа тилбеш бу цхьацца болуш болу, Ӏехалуш болуш болу нах, Мухьаммад. Цундела окху махкахь, алхьамдулиллахӀ, цӀа веанчу хенахь, шен низам долуш, полк, шен полк йолуш, шен состав, хила езаш йолу состав йолуш, батальон, батальон йолуш, инзаре хаза эскарш карийна суна, шайн мохк а, шайн къам а, шайн пачхьалкх а, маршо а ларъян дийнахь-буса а кийча а болуш, шайн синош кхоор доцуш, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха хӀара дацара, Мухьаммад, вай къомо сатийсинарг, шен Ӏадат лардан йиш йолуш, шен дай гӀиллакх лардан йиш йолуш, со нохчо ву ала дин дуьненна тӀехь меттиг а йолуш, даже вай байракх ю вай махкахь, вай байракх ю, вай парламент ю, вай мотт бу, цул тӀаьхьа дуьйхьна, массо а агӀорнехьа вай къоман аьтту беш дӀадоьдуш хьал ду, тӀаккха хьалхе а, Мухьаммад, хьо а цу юкъахь а хьалха дуьйна а хилла ву хьо. ТӀаккха хӀара яцара, хӀара Ӏалашо, хӀара къам маьрша дагӀийта а, окху къоман дин дуьненна тӀехьа тхо ду ала царна меттиг хилийта а къахьегна дацара вай тӀаккха? Хьусайн, со 95-й годехь, 11 маехь дуьххьара автомат кара эцна араваьлла со. ХӀинца ахь билгалдаьккхина долу хӀума дарий, иза каждый суьйранна телевизор чохь хезаш дара иза, Москва ара, гӀуьра, гӀалахь, хьо оцу площаде вахча, оцу балконна оцу хьалха дӀахӀоьттича хезаш дара иза. Иза маршо, и паргӀато де хьуна, и бусулба дин доккхур ду вай, вай тӀом бан беза аьлла де хьуна, оцу хенахь баккхийчара цу юкъахь шуна хӀинца уже хан-зама дӀаяьлча хаьа де хьуна, шуна хилла. ТӀаккха оцу хенахь со санна де хьуна, кегий жима, вай кегий нах де хьуна, ара а бевлла, дуккха а де хьуна, борша а болуш, денал а долуш, яхь нохчалла а долуш болу кӀентий де хьуна, дӀа а кхелхина де хьуна, Дала гӀазот къобалдойла церан. Уьш цкъа а де хьуна, цхьанне кепара я дӀатеттина бац, вай мехкадас Рамзан-Хьаьжас даим шен къамелехь билгалдоккхуш, вай любой цхьа дата билгалдоккхуш долу дийнахь де хьуна, сагӀа доккхучу хенахь, оцу сагӀана юкъехь вай 10 май аьлла билгалдаьккхина ду-кх, массо а кепара де хьуна, тӀебаьхкина, тӀебеана болу баланашкахь дӀакхелхина болу кӀентий билгалбохуш аьлла. ДӀадоладалар иштта дара, ну, сайх лаьцна дуьйцур ду. Со в конечном итоге де хьуна, суна хьалха ваьлларг, цунна хьалха ваьлларг, цунна хьалха ваьлларг, уьш берриге за границей дӀа а бахана, со саннарг, со санначаьрций хьуна юкъахь висарх со. Вот и дирх цара де хьуна, вай кегийчу хӀоранна. Эцна де хьуна Дала декъал войла, Дала гӀазот къобалдойла. Нохчийн къомах ас дош эр ду, эцу кӀентех ас дош эр ду, уьш де хьуна эгӀа а бина, шайна тӀаьхьа а хӀиттина, ара а баьхна, цаьрга тӀемаш а байтина, уьш розыске а бахийтина, юха шаьш бойту дӀабахана, уьш де хьуна нохчийн кӀентий бу, къонахий бу де хьуна. Уьш Дала мукъалахь де хьуна, хӀокху нохчийн къоман дакъа а ду, ас царах жоп лур ду аьлла, Ахьмад-Хьаьжа араваллалц де хьуна, тхо тӀе кхаьчча тӀемаш а беш де хьуна, дуьйладелла лелаш дара де хьуна. И цо алар бахьана долуш, Ахьмад-Хьаьжа бахьана долуш Дала гӀазот къобалдойла, эцу хенахь 7000 кӀант шен хӀусаме вирзира. Нохчийчоь де хьуна цхьана низаме яьлла, цхьана лар тӀе яьлла, я оьрсашна лаьара, я кхечунна лаьара аьлла а доцуш, ша халкъе хоттур ду, халкъе хоттур ду ша де хьуна шуна хьанна син Ӏада хилла аьлла. Референдум дӀа а кхайкхина, и референдум массо а телевизор чохь гойтуш, хӀинца съёмкаш ю, нах берриге ара а бевлла, шайн де хьуна харжам бина, иштта хьадаьхкича, хӀокху дийне кхаьчча вай. Амма цхьабакъ ду, цхьаболу нахана ца деза иза. Цхьаболу нахана иштта диван тӀе Ӏа хиъ, хьалха санна де хьуна тӀемаш бан лаьа. Ас юха а тӀаккха боху, шу юха а де хьуна эцце кхача гӀерташ дерш, къахьега оьшуш дац, хӀокху чохь де хьуна, Хьусайн верг, кхин верг, кхин верг де хьуна, хьийза а веш цуьнга де хьуна, и карзах а вухуш. ТӀаккха де хьуна, цуьнгара цхьа дерриг даккха а гӀерташ, и къамел дан оьшуш дац. Иштта тоба ю шу, цхьа а проблема яц, 10 хилийла, 15 хилийла, 20 хилийла. Шун де хьуна, аша лоьхург, аша лоьхуче шу дӀакхачо де хьуна. Вай аьтто бийр бу-кх, цхьа а проблема йоцуш, ас ма-аллара. Иштта хабар шуьга уже. Аллах билла. Просто халахетарг хӀун ду хьуна аьлча, тахана хьан цӀа веана, со цӀа веача, алхьамдулиллах, со аренца оккхул хан яьккхинера аьлла, цхьа де хьуна, со цхьа хийра ца хоьтуьйтуш, окху Ӏедал балхахь болуш болу, лакхара тӀегӀан тӀехь болу тӀера паччахьо де хьуна, Дала сий дойла цуьнан, везан Дела, тахана шен къомах дог лозийла а цхьаъ бен вацахь а, шен окху къомах цхьа дӀакъастийна воцийла тоьшаллина де хьуна. Со хета суна, хьан цӀа а веана, массара а де хьуна, как будто ас дина окху къоман цхьа а дика болх боццушехь, окху къомо де хьуна, марша вогӀийла хьо аьлла, тӀеэцна сайн махкахь де хьуна, Мухьаммад, хӀара Ӏедал, окху махкахь долуш долу хӀара Ӏедал а, боккъала къома а, окху мехка а дог лозуш, и Ӏедал хилар тоьшалла хета суна лично со, хӀунда аьлча полностью де хьуна, иштта ца хилча, суна хила езаш йоцуш йолу, хила йиш йоцуш йолу маршо ю суна кхузахь. Цунна и тоьшалла ду, со санна боккъала а де хьуна, окху шайн махка юхаберза лууш, шайн махкахь, шайн къома юккъахь, шайн мохк, шайн къам лардеш, шайн бусалба динехь, элчан суннатехь, Ӏалайхиссалату вассалам, даха лууш долу болу къонахашна полный неӀарш йиллина хилар тоьшалла хета суна сайна йина йолуш йолу комаьршо. Дела реза хуьлда, везан Дела, уггар хьалха вай паччахьана, Омар-дена Рамзанна, цуьнан массо а накъосташна, окху хӀара Ӏедал латтош болу къонахашна, окху нохчийн къомана а эр ду-кх ас. Алхьамдулиллах, валлахӀи, со-м чӀогӀа воккхавийна ца волу, и сайн дӀаала, и маршо ю-кх сан, и со маьрша хилла ца Ӏаш, мохь тохийта аьтто бу-кх сан, хьадуьйла меттехь, Ю шуна маршо аьлла. ТӀаккха ца кхеташ. ЦӀевеана мел хан ю? Дера бу ши бутт, кхозлагӀа бутт бу-кх. Цхьаболу ладугӀучарна кхетийта бахьа, цхьаболчара хаза ма хезий чу кхуьйсуш Ганго иза. Якобы дегӀан ахь мотт бетташ бай, я хьо нах хьалуьйцуьйтуш вай. ТӀаккха царна хӀун моьтту цхьаболчарна иштта, хьо саннарг цӀа веаш дегӀан, дийнахь буса хьоьца ваха ховш, цигахь хӀун дара, хӀара мила вара, и мила вара бохуш дегӀан цхьа. Моьтту хир ду-кх царна дегӀан, по-любому моьттуш берш хир бу. ХӀинца АллахӀ Дела вай шиъ гуш ву-кх дегӀан. Хьан хьай дегӀан, кхара дог доцуш дегӀан. ХӀинца хьо цӀа веана хӀо шина баттахь суна хьо. Вай цхьацца мероприятеш тӀехь шозза-кхузза гина хир ву-кх со хьуна. Нийса ца Ӏовса дегӀан, цигахь хӀун дара, я хьо хьаьнца ваха хьийжара, я цара хӀун бахара, я хӀун дара, мила дара аьлла. Вообще цхьа а ма хаьттиний ас хьоьга. Делахь, Мухьаммад, ахьа а, Висмурадов Абузайца а, Патриотца а, цул тӀаьхьа кхечо а, вай массо а вежарша соьга аьлларг, Хьусайн дегӀан, хьайна оьшучу хӀуманна хьаала, хьо хьайн махкахь вон, тхо хьан вежарий догӀан, Дела реза волчу некъа тӀехь, муьлххачу тӀехь а догӀан, хӀара дин дуьне дуьхьал далахь а, хьо тхан ваша вон, тхо дийна а долуш хьуна, Дела реза воцучу агӀор цхьа хӀума хир дац хьуна, аьлла суна, хӀинца тахана хьо хьалха валахь боху ас, суна догӀан, аша совгӀаташ дар доцург, цхьа а хила догӀан, хьовзам бац кхузахь, Мухьаммад, оьшург хьаала аьлла, массара а лакха тӀе вахьадолийна, лаха тӀе кхаччалц Ӏедалехь болчара а, массара а, ас цундела ма боху, оцу Европехь хазош долу хӀуманаш чӀогӀа ирча хӀуманаш ду. Да, хилла хьалхе группировкаш яра, дехьара яра, сехьара яра. Но и шадерг дӀа а даьккхина, тахана вай паччахьо, вай къоман, вай къам Ӏалашоне кхаьччи аьлла хаьттича, ас кхаьчча майра хӀунда олу, вай махкахь цхьаъ бен паччахь вац, оцу паччахьна муьтӀахь долуш Ӏедал ду, муьлхха оцу Ӏедалехь и мел лекхара валахь а, оцу паччахьан омра кхочушдеш бу, и Ӏедалла оцу паччахьо окху къоман а, окху мехкан а дола дойтуш, Ӏалашо йолуш, и Делан дин лардайта, Делан элчан суннат тӀехь вай дагӀийта. И Ӏедал хилар со тешчий бен, аса майрара къамел Далла гергахь ас деш дац-кх, Мухьаммад. Хьусайн, мегар ду, Дела реза хила. Вежаршка а дегӀан, хьажал вай, вай нохчий ду, вай дукха дац, вай дукха бала Ӏойжина къам ду вай. АллахӀ Дела ву дегӀан тӀехьоьжуш верг. Дика дерг, харц дерг, бакъ дерг, массо а стагана дегӀан, къемат дийнахь Далла хьалха дӀахӀотта везаш ву. Цунна шена хуур ду дегӀан. Кхел Делехь. Тахана вай массо а нохчий миччанхьа хилчий, вай дан дезарг хӀун ду? Вай нохчийн къам мелла деба дезаш ду. Нохчийн къам ирсе даха дезаш ду. Вай вовшийн лардан дезаш ду. Вай дегӀан, цхьа хӀинца хьалакхуьуш йолу молодёжь дегӀан, 30 шо хьалха лерина хилла долу хӀуманех эцнах истори йина, и шена коьрта чу йоьттина, цуьнца дегӀан дӀаваха, и суна нийса ца хета дегӀан. Тахана вай зама ю тӀехӀоьттина, хала зама ю хӀара. Вай вовшийн цхьа барт болуш, вовшийн дегӀан, вов дезар, дашар долуш, тӀаккха хьо хӀара хилий, хьо важа хилий, иза а доцуш, мелла а дегӀан, Делахь хилларг, лелларг, АллахӀ Далла дика хууш ду дегӀан, вай цхьа барт хила беза, цхьа къам хила деза, вовшийн дола дан деза, миччанхьа хилчий, Европехь, Америкехь, миччанхьа хилчий дегӀан. Ахьа ма-аллара, Хьусайн, хӀокху цӀахь дегӀан, хӀума ма хаьара, хӀокху цӀахь группировкаш яц, со хӀунех динчуьнца вай, со минех динчуьнца вай, со хӀокхунца вай бохуш, центре дӀахӀиттина, яйча разборкаш яц, леркош нах бац, подвал чохь ахчана латтош байнаш санна дегӀан, адамаш дац. Мелла а дегӀан, да, цхьа миллион, ах миллион нохчий ма ву дегӀан. Зама хала ю тӀееана. Массо а ма идеально цхьа меттехь, цхьана меттехь дегӀан, цхьа хилла дац, я хир дац дегӀан. Адам раз-разный ду. Ну, мелла а дегӀан, нисдала а хьовш, тардала а хьовш, кхиамашкахь сонах довла а хьовш дегӀан. Эцу тӀехь къахьегар нийса хета суна. Эцу кхайкхаме ас кхайкха а кхойкху вай вежарий уьш миччанхьа Ӏаш балахь дегӀан. ТӀаккха хӀара дагадогӀий хьуна, и хӀун яа динарг эцу хенахь иштта дара иза, вукху хенахь вуьшта дара иза бохуш дегӀан. Эцнах цхьа тема а йина, тахана 2023 годехь вай вахьа а хевшина лелча, цхьаболу вай лулахой хилийла уьш, кхинаш хилийла уьш. Наоборот, церан самукъа а долуш дегӀан, хӀара доккха хӀума ду-кх дегӀан, хӀуъ хилчий, хӀуъ тӀеӀоттаделчий, шина тӀамах девлчий, цӀера бахарх девлчий, цкъа а кхетар дош ца хилла хӀорш, хӀорш дегӀан, вовшийн буур бара кхара бохуш дегӀан, вайх бела а белаш Ӏийр бу дегӀан. Тахана хьаьнгара хӀуъ даьллехь, АллахӀ Дала гечдойла къиношна дегӀан. Вай мехкан дас, дий хьона, цунна гечдина, кхидӀа ваха, хьайн доьзал кхиабе, вай, дий хьона, тарвала хьажа, ваха хьажа, тӀаккха аьтто вайга болуш берг, дий хьона, вай бийр бу. Хьайн маьрша ваха, дий хьона, хьайн цӀа а веана, хьайн цӀахь, хьайн Ӏа, ну, бакъду, хьа а веана, дий хьона, питане къамелаш е, цхьа юкъ е, адаман юкъ е питана доьлла, дий хьона, тӀом бер болу хӀума, и доладойтур дац, цу тӀехь цхьа шеко яц, дий хьона. Дела реза хуьлда массарна, Дала Ӏалашдойла шу, дий хьона. Дала реза хуьлда. Аллаху акбар. Так, Шамиль Абу Идрис. Шамиль Абу Идрис, хьалатина хьо. Такс. Нохчо. Нохчо, хьо хьалатвина хьуна. Вежарий, перезапустить йо шуна аса, хьал ца латабо соьга, дӀа а яьккхина, юха запустить йо шуна. Учу, цуьнан 12-го, учу 15-го аьлча, короче, дац, трансляция, короче, да, участвовать, короче, дац, болх ца вуча, и на сутон. Всё, вай хьан хаттарш ладугӀуш ду-кх, Беслан. Да, сам кхеташ, политический хаттарш дер дац, Хьусен. Хьусен, сан хӀун хаттар ду хаам, брат? ХӀа, хӀун хаттар ду, хьалала? Дела, со, короче, да, цхьа личный хӀума ала йиш ю-кх шо? Личный хӀума боху ахь? Личный хӀума ма ала, хӀунда аьлча и личный хӀума ала аса отдельный аса дӀакхайкхийна, сан телефон номер ю хьуна, иза личный хӀума уже аманат ма ду иза, тӀаккха эрна цунах наха дийцар доцург хӀума ца хуьлу цунах. Хьо сан номер тӀе связи ваьлча, аса масийттанхьа дӀакхайкхийна сан номер ю хьуна WhatsApp. Цу тӀе хьадаийтича вай жоп лур ду хьуна, далуш дерг вай гӀо а дийр ду, сайга далуш дерг дан ца лоцучун дан хӀума дац. А, так, так, дац. Мегар тӀаккха, бизал, Дела реза хуьлда. Так, мысли ислама. Включённый ву. Хезаш вуй со? Хезаш ву, представиться делахь, хьо мила ву? Со Белокиев Ислам ву. Мысли ислама. Белокиев Ислам, Белокиев Ислам. Ислам, марша вогӀийла хьо. Ислам, сайга дукха хаттарш дара хьоьга. Хьо вообще-то со цкъа а къаьстамаш беш вац хьуна, Дала мукъалахь, нохчо, гӀалгӀа аьлла цкъа а къастам беш вац, и массарна а хууш ду. Ас и ца бинийла, со Украине вахарийла а, цӀа веача а. Просто сайна а хаийта бахара ас. Наха дуьйцурш дукха долу дела, хьо цӀера мичара ву, хьо тайпана мила ву, хьо хьенан мила ву вовзийта, хӀунда аьлча хьо дукха нахана вевзаш стаг ма вуй. Да, ас хийла ала аьлла, юха-юха дийца, со Энгной тайпана ву, Нохчийчохь вина ву, гӀалахь вина ву, амма ГӀалгӀай махкахь ненахошца кхиъна ву со. Иштта хӀума ду, кхин юха-юха дийца. Просто, просто кхин цхьа хӀума ала, хьан дехой хӀинца на данный момент Нохчийчохь Ӏаш буй? Дехой дӀабигийта ца лаьара суна. ХӀа, буьгуьйтур бац, хьан дехой хьо кху чу вистхила, дӀабуьгуьйтур бац. Цундела я бы не хотел эту тему обсуждать. если можно. Не, хьан дехой хьо кху чохь вистхилла аьлла, Ислам дӀабигар бохуш, цхьа а вац, просто хаттар ду. Хьан дехой бац? Бон, бон. Хьан дехой бац, уьш хӀинца на данный момент Дала хьарам дина долу хӀума дац. Дика, хорошо. Нохчийчохь бац, мегаш дуй, къамел? Хорошо, мегаш ду-кх и, да. Нагахь санна Нохчийчохь вообще дехой бац-кх, баций? Ну, дӀавигуш верг дӀавигна, виснарг висна, но биснарш са бийца мастец. Всё, ну, мастец ца аьлча, аьтту бац аьлча, дика хир ду-кх, мастец, дика хир ду, аьтту бац, окху. Мегар ду, Ислам, хӀинца со кхийта ду хьуна, хьо энгнойн тайпана хилар а, хьо Нохчийчохь ваьхна вахархо хилар а, цул тӀаьхьа ненахоша санна ГӀалгӀай махкахь кхиъна хилар а суна сайна а хаа дика ду иза, Украинехь волчу хенахь ахьа сох лаьцна масех вистхилла дела, вайшиммо дика жима дехо къамел дийр ду аьлла хета суна. Цундела хӀара тема билгалъяккха лаьара суна. Закаев Ахьмад цига веана а волуш, аса элира Ахьмадига: «Делахь, Ахьмад, иштта хьо ца вогӀу бохуш дуьйцуш ду, эцу метта оцу Шайх Мансур тобане дуьхьал дахана, вай цхьа дистхила, вай дуьхьал нохчий миччахь хилча а вай барт хила безар билгалдоккхуш цига дахийтахьа вай, дӀа а схьа а дера вогӀур ву-кх, шана цхьа а проблема яц, и шех доьзна далахь», аьлла. Ахьмад тхо цига даьхкинера, Закаев Ахьмад тхо. ТӀаккха даьхкинчу хенахь цигахь П-образно ваххуьйшина, вай къомах боцуша а, оцу Шайх Мансура тобанехь болуш болу кегий нах бара, уьш цхьа вистхила цигахь бакъо йолуш бара аьлла суна ца хета, по ходу дела, потому что цигахь цхьаммо хаттар ца дира, цхьаммо а хӀумма хатта ца гӀаьттара цигахь. ТӀаккха оха цигахь шина сахьтехь сов къамел дича, я Муслима, ЧӀебарлой Муслима, я Закаева вовшех вист ца волуш цхьа воккха саг вара цигахь, соцуш воцуш, вообще цхьа окху вай дӀахьош болуш болу некъах лаьцна а доцуш, цхьа кхин хӀуманаш дуьйцуш, ши сахьт хан дӀаяьлча, ас элира: «Делахь, Ахьмад, Муслим, шу ши воккха а вара, тахана нохчийн къомана цхьа барт хилла бохуш видео йоккхур яцара вай, но хотя бы дуьхьал окху нохчийн къоман синтем хилийта иштта цхьа видеоролик яккха мегар дарий вай, что нохчийн къам а вай хӀинца цхьа вовшех зулам долуш я гамо йолуш ца хилийта. Иштта дуьхьал вай нохчийн къам цхьаъ ду аьлча, Муслимса вай къасто дезаш дуккха хӀумаш ду, цхьа ролик ца йоккху, цхьа хӀума а дийр дац», элий. И бахьана долуша, суна цига веанчу хенахь сурт даккха а лиънера, со цкъа со эсарчу дуьхьал, аша цхьа къамелаш дийцара аша, цхьа изий, важий, цхьа хӀума лелийнера цо аьлла. И дара хьуна ша долу бахьана, тӀаккха Муслимина и къамел дӀадолушшехьа, Муслим, иштта хьо паччахь хила везар, хьо лидер хила везар ца аьлча, цунна ца тайра, иштта Муслимс шега къамел ца дича, Закаевна ца тайра, иштта дӀасадахара тхо цигара. Сайн просто нохчийн бераш уьш миччахь далахь а, сайна уьш дукха беза дела, суна цигахь сурт даккха а лиънера, суна цигахь массаьрга а салам луш, сайн ма-хуьллу вист а хилар, со дуьхьал цхьаллиг цхьаъ мичара вуй, хӀара вуй, хӀара дуй бохуш, хӀума дийца гӀерташ вацара, я дийца а ца дийцина, иза тоьшша а ву хьуна, окху Нохчийчохь долуш долу Ӏедал а ду, хӀинца къамел дина волуш волу Даудов Мухьаммад а цхьаьна. Цундела и дара хьуна ша долу бахьана, со хьуна тӀекхача гӀертара а, хьоьга хатта, делахь, Ислам, хьо дуьхьал маттана шера а ву, хьо дуьхьал нахана вевзаш саг ву, блогер бен хьо вацахь а, но всё равно нахана вевзаш ву хьо. ХӀара нохчийн къам, гӀалгӀайн къам а цхьа вовшех цхьа хьагӀ, гамо йоцуш, цхьаьна ваха а хевшина, вайна хӀун лаьа, вай мича кхача гӀерта аьлла хаттар дан вайна цхьа платформа хир ярий те аьлла, и хьоьга алархьама, хьох дагавалархьама оцу хенахь, и дара хьуна со хьуна тӀекхача гӀертара, кхин цхьа а бахьана дацара хьуна. Цундела цхьа и къамелаш дац, Ислам, ахьа а цхьацца хьуьлла дӀавахана и диний, важа диний бохуша, со предатель хиллехьарий, со дуьхьал сайн къоман юкъе сайн махка цӀа вирзина хир вацара, окху сайн къоман юкъе сайн махка цӀа а вирзина, сайн къоман эскар юкъахь сайн къомаца, алхьамдулиллахӀ, ву со, цундела и къамелаша цхьа бух боцуш долу къамелаш дац, уьш аша дича а цунах цхьа а бала, пайда бац. КхидӀа хӀинца айхьа дендолуш долу хаттарш хьокъехьа, вай хилларш вай дийца довлахь, вай инзаре дукха, дукха догӀна наной билхана, йижарий билхана, вежарий, дай билхана, дукха тӀепаза ба байна, бала а белла, бага а бина, и вай юхадерзадалур дац. ХӀинца долуш долу гӀалаташ вай дийца довлахь, аса а дуьхьал гӀалаташ дийцча, вай а хьан дийцча, вай цкъа а догӀна компромисс хир яц. АллахӀ Дела реза а волуш вайна, Далла муьтӀахь а долуш, оха дуьненна тӀехьа вай цхьа статус йолуш, вай дуьхьал о меттехь тхо дан а ду, тхан хӀара бакъо ю, тхуна дуьхьал Иштта де хьуна тхан Ӏалашо ю ала меттиг хир йолуш, цхьа перспектива, цхьа вариант делахь, аша и предложить йича, цуьнга ладогӀа интерес йолуш шортта нах бу аьлла тешаш ву со, но цхьа хӀуьлла и цхьа бух боцуш йолу, и цхьа питани къамелаш ца дуьйцуьйтуш, вайга нормально ахь къамел дайтича, может, цхьа беркат хила мегар-кх, Дела реза хуьлда хьуна ладогӀарна. Дела реза массо а бусалбачу нахана хуьлда. Ас ахь дина долу къамел ладоьгӀира ас хӀинца, цхьа хаттар дара сан, оцу гуламехь хилла бахара ахь, оцу Закаев Ахьмадаца, оцу ЧӀебарлой Муслимаца, оцу батальон Шайх Мансур вовшахкхетачу хенахь. И сурт аьлла хьахийра-кх ахь, и цу дуьхьал хьоьга уточнить дина тӀаккха сайна хетарг эр ас. Иштта цигахь и айхьа и олучу хенахь, и сурт даккхийта вайга аьлла ахь, и видео яккхийта вай цхьаьна кхетар, иза важа ахь олучу хенахь, хьайн иштта цхьа дика намерение йолуш, цхьа цӀена намерение йолуш, хьайгара аьлла дара ахь и, я иштта цхьамма ала аьлла, аьлла дара ахь и? Ислам, со начальник аналитического отдела ОБОН ма варий со, ас айса лехна а дацара иза. Со командир диверсионной разведки 57-й бригадехь ши кӀира даьлча дуьйна хилла ву со, со хӀоттийна вац ас со цига, ас айса лехна а дац и хӀума. ТӀаккха цундела со волу дела, аналитикаца связанный волуш волу саг хьо кхетар ву, сайна и хьал, батальонаш хӀинца бархӀ бутт хан яьккхина ас, оцу бархӀ баттана чохь и оцу батальонаш хьалха бевлла болуш болу нах цхьаъ вуза а охьа а хевшина, делахь оккхал хан дӀаяьлла, вайна тӀе хало еана, делахь дуьйхьна, хӀун дийр дара те аьлла, оцу хӀуманна решение Ӏалашо йолуш цхьа а ца гина дела, делахь дуьйхьна хотя бы окху шинний мукъаний, окху шин тобанна юкъий, ахь мукъаний, цхьа дуьйхьна, цхьа и хӀума доцийла, цхьа беркат хир дацара те аьлла, ас открыто дуьйхьна хьахийна дара иза, Закаев хьалха а волуш, Муслим хьалха а волуш, но по ходу дела Муслим этого не захотел. ХӀунда аьлча Муслимина ша иштта шен меттиг лакхара гора, Закин дуьйхьна вайн ма хаьара. Иза меттиг цхьаьний шегахь ерг цунна лекхара хета. Иштта и дара-кх, цхьа а хӀума а дацара, сан сайн лаам бара. Хьайгара аьлла дара-кх ахь? Да, дера-кх со вай, со независимый ма вара цигахь. О, кху ду, Закаевс ала аьлла, иштта аьлла, хьайн дог цӀена хилар дера, хьайгара аьлла дара-кх ахь, дарий? Дог цӀена, де, дог цӀена вац, иза Далла дика хуур ду, цунах вайн цхьа, вай юкъахь цхьа хьагӀ гамо йоцийла, чтобы объединиться дийр дацара техьа нохчийн къомо аьлла хьахийна дара-кх. Всё, со кхетто хьуна. Дика хир ду, Муслимах дерг эр ду ас, ЧӀебарлой Муслимах дерг, суна Муслим дика вевзина, цига вахана, цига Ӏама Ӏийра со, шозза вахана, со в совокупности где-то бархӀ бутт баьккхина ас. ТӀаккха Муслим суна дуккхуза ган а гина, цуьнца хийлара а Ӏийна, къамелаш а дина, личный, цхьа, муха эр ду, философский, цхьа глубокий размышленеш йолуш, иштта къамелаш хилла сан цуьнца масейтта сохьташкахь охьаховшуш. Массарна хьалха тешар дан лаьа суна, Муслима самый последний человек, который хочет дарж, то есть человек, который хочет власть. Власть езаш саг валахь хӀокху латта тӀехь, Муслим воций, я ас сайн куьг доккхуьйту, и вац аьлла. Цундела хьайн цхьа анализировать дина, цхьа хьайна хетарг аьлла хир ду хьуна, Муслиман власть ца езий, ас тешалла до Аллахьан хьалха. И цхьаъ ду. ШолгӀа дерг, Ахьмадца дерг, Закаев Ахьмадца дерг, ахь бах, цунна шегара дерг лакхо хета иза важа. Ахьмадаца цхьа дукха къамел хилла дац, но Ахьмада, иза вай бусалба вош ву, цхьа а шеко йоцуш. Иза по правильную сторону баррикад ву, хӀинца ахь деш долу къамел, иза цхьа бусалба нахана юкъахь, оцу дехьа а болу нахана юкъахь, иштта цхьа питана таса гӀерташ деш къамел ду аьлла хета суна. Соьга дӀаалийталахь, Хьусайн, ас чӀогӀа дукха ладоьгӀу хьуна. Делахь, цхьа хӀума дина, Ислам. Цхьа хӀума бар, Ислам. Хьайна хета олучу хенахь, Далла дика хаьа, тӀетугӀа. Собар дел, Хьусайн, собар дел. Ас цкъа дӀаэр ду, ахь хьо реза воцуш долу хӀуманна хӀара нийса дацара хьан, Ислам, аьлла. Да, всё, всё. Минотех къамел дийр ду ахь. Всё, давай, давай. И суна гуш дерг, и питана таса гӀерташ, и Закаев Ахьмадан, ЧӀебарлой Муслиман хьалха юккъахь питана таса гӀерташ къамел ду аьлла хета суна ахь хӀинца деш дерг. И не только цаьршинна юкъахь, а кхидӀа болу нахана уьш шиъ цхьа властолюбивый волуш санна, тщеславный волуш санна, уьш Делан дуьхьа лелаш боцуш санна, иштта моттийта гӀерташ, ахь деш ду аьлла, оцу хӀума, и къамел оцу хӀуманах деш ву со. ХӀинца хьо хьан долу хьал, хӀинца аса хьан цӀе яьккхар, иза хӀунда аьлча, хьо бусалба нахана юкъа а веана, ламаз-марха долуш саг ву хьо, со оцу хӀуманна, я не хочу вообще, цхьа сомнение хӀотта лууш вац со, хӀинца ахь ламаз Делан дуьхьа ца до аьлла, иза важа. Со теш ву ахь ламаз а, марха а, теша а теша, Делан дуьхьа деш ду аьлла. Ахьа, не только ахь, хьох чохь болу кадыровцаш гуш бу-кх суна, уьш а бу аьлла, теш ву со. Иштта шайн теша а теша, Делан дуьхьа деш ду аьлла, я уверен в этом. Другой вопрос, их статус религиозный, это другой вопрос. Но то, что они верят, шаьш Делан дуьхьа деш ду аьлла ламаз. ХӀинца кху чохь хилла волу Даудов Мухьаммад вуй, армия ларий, цуьнга дара сан къамел, но он вышел. Цо Ӏуьйра ламазан и хьалагӀотта аьлла, цхьанна дена гуш доцучу хенахь, и ламазан, Ӏуьйра ламазан хьалагӀотта аьлла, ламаз шена и хала доллушехь, дӀа а вахана, эца а оьцуш, со ламаз до аьлла, теш ву со. Я вот уверен. Вай дуьйцург и дац хьуна. То есть я не ставлю под сомнение вашу убеждение в то, что вы там верите в Аллаха, и то, что вы Делах цхьа теша а теша, аша ламаз, марха кхобуш и хӀума до аьлла. Вообще сомнение далош дац хьуна. Ас и хьоьга хӀунда бохуш ду? ХӀинца ас кхидӀа деш долу къамел дуй, чтобы ты неправильно меня не понял. Хьо иштта убежденеш йолуш ван веана, оцу Ахьмад Закаев, цкъа дуьхьал хьо веана хилла хьо, тӀаккха бен Ахьмад Закаевах дӀакхетта хилла вац хьо. Цхьана бригаде юкъахь вара-кх хьо, ВСУ-н юкъахь вара бохуш ву-кх со. Ахьмад тхох хьакхетта вара-кх, ма-дарра аьлча. Ну, он потом приехал, хьо веанчул тӀаьхьа, хьо цул хьалха веана ву, мартехь веана ву, со тила ца веллехь, элира тхайн къамел. И хьо цу юкъахь тӀаккха юха шо вовшах кхетта, иза дечу хенахь цунца лелла ву хьо. Оцу ОМОНехь долу бераш ду цигахь. Оцу гӀазкхашна дуьхьал бомбина бераш ду цигахь. ЦӀераш яха а йиш йолуш, хьуна а бойза уьш, цхьацца берш суна а бойза уьш, ша берш ца бойзахь а. Дукха бу царна юкъахь шайн чуьра доьзал, церан гергара нах а дӀакхелхина. Оцу гӀазкхашна дуьхьал тӀом беш, оцу гӀазкхаша байина дукха бу царна юкъахь. Оцу батальон Шайх Мансур юкъахь бу шорта вежарий дӀакхелхина, чуьра йижарий дӀакхелхина бераш довза вайн. Чохь шаьш лично дӀа а бигина, оцу гӀазкхаша пытать бина нах бу вайн. Не только гӀазкхаша, хӀинца ахь вежарий бу бохуш болу кадыровцаш буй, цара пытать бина нах бойза вайн. Оцу Мухьаммад Даудован дика бойза ша пытать бина болу нах. ЦӀераш яха йиш йолуш бу цо хьийзина болу нах. Можно их перечислять часами, шорта бу вайн тахана, цунна тӀе пӀелг гайта нах дуй, где он их пытал. ХӀокху чохь вогӀун, эцу лаьтташ вогӀун, Чингиз Ахмадов вогӀун, директор ЧГТРК. Иза ву хьуна свидетель многих пыток. Ас цу ша лично пытать бина ца боху нах, но он знает людей, которых пытали. Иза Мухьаммад Даудов дӀа а вогӀийти, вало, дӀа а вой, видео цӀийна яккха, цаьрца видео яккхий, хӀумма а ца хилча санна, уьш дӀахоьцучу хенахь дуй, допустим, цара хӀумма хилла а дац олий, цо цаьрга тексташ дӀа а олий, цаьрга и тексташ Ӏама а йойтий оцу нахана, юха вукхара камера хьалха дӀа а хӀуттий, со хӀун аьлла динарг, хӀокхахь хиллера, суна цхьа хӀумма а хилла а дацара, наха дуьйцург оцу Белокировс, Тумсос дуьйцург пуьчаш бу, цара шайгара дуьйций бохуша, и вайна хууш ду и хӀума. И ты, зная всё это, оцу гӀазкхаша лелийнарг хьайна хуушехь, и хӀума ваха а вахана, царна юкъа дӀа а вахана, ямарт ю ахь йинарг. Ты предать бина нах, хьайца хилла болу нах предать бина, царна юкъа дӀа а вахана, цара хьийзабеш лаьтташехь нах, тахана хӀинца Даудовс элира, хӀинца дӀавахале шен къамелахь, вай подвал чохь. Дукха декъа ца дуьйцуш, дукха декъа ца дуьйцуш, лекцеш ца йоьдуш. Хьайн цхьа вопрос дала, вопрос ло, цхьа историш ца йоьдуш. Со чекхволу, Хьусайн. Валлахи, биллахи, таллахи, Аллах теш ма ву. ХӀинца хӀокху секундехь, хӀокху минотехь, Нохчийчохь, подвал чохь, кадыровцаш латтош нах ма бу аьлла, цхьацца берш царех пытать беш, валлахи, бу. И хьайна хуушехь, Оцу Чингизов Ахмадана хууш а, оцу Даудовна и хууш а, Кадыровна и хууш а, царна юкъа вахана Ӏаш волу тӀаккха предатель ца хуьлу хьо, со ваьлла. Дика, Ислам, со аренца дӀавахана, маршо сайн езар бахьана долуш, иштта оха цӀахь цхьацца долуш долу некъаш галдевлла, со дӀавахана 20 шо хан яьккхина ас. ХӀинца ахьа хьадуьйцуш долу хьолехьа, дехьа дуьйхьна, чуьра нах дӀа а кхелхина, пытать бина, гӀазкхаша а дина нах буй боху ахьа. Не только цигахь бу, вайн гӀазкхаш Советский Союз йолчу хенахь махках а даьхна, вайн цул хьалха царский Россия йолчу хенахь тӀемаш бина, Бойсхар хьала а уллуш, шайх Мансур хьала а уллуш, шайх Мансур хьала а уллуш, Бойсхар хьала а уллуш, Ӏалбак-Хьажа хьала а уллуш, обарг Зелам, хьо и хӀумаш дийца валахь, окху Ӏедал юкъахь бу на данный момент тӀепаза дуьйхьна, чуьра вежарий байна, дай байна, йижарий байна, кӀентий. Но хӀинца уьш вай тахана, вай цунах цкъа тезет а хӀоттийна, дӀа а дерзийна, кхидӀа вай даха ца даьхча, хьо хьанна цхьана, я вай бекхамистан кхолла гӀерташ ду, я вай дуьйхьна, нохчийн къам кхидӀа и санна йолу ошибкашка хьовса а хьовсуш, и кхин хила а ца хуьлуьйтуш, уггар хьалха вай Далла муьтӀахь а долуш, цул тӀаьхьа элчан суннат тӀехь а долуш, Ӏалайхиссалату вассалам, и вай доьзалша а, вай а оцу тӀехь кхиа а деш, оха дуьненна тӀехь паргӀат даха а, дахка а маршо а йолуш даха лаьа вайна, или вайна цхьа бекхамистан кхоьллина, до последнего дуьйхьна, бекхамаш а деш, дала дохко аьлла хаттар дича, нохчийн къоман даха лаьа Далла муьтӀахь болуш, дуьне а ду цаьргахь, Далла муьтӀахь болуш, эхартахь Делан къинхетаме сатуьйсийла ю церан. ТӀаккха вай, нагахь санна хьо цхьа бекхам бан лууш, цхьа хӀума дан волуш валахь, нохчийн къам Ӏа дан дитий, хьара а валий, хьайга хӀун дало хьажа, хьуна а айхьа лехнарг кхочур ду. Со сайн къоман юкъа юхавирзина, Ислам, со сайн махка хьавеана, со хӀунда веана хаьий хьуна? Украинехьа Заки хьалха а волуш, тахана украинский генералаш ваха а хевшина, гӀали юкъахь тост йийр ю вай, нохчий, къонахий дуьйхьна, нохчий эскар, нохчий хӀара махка лабеш болу нах дуьйхьна, царна цхьа зулам деш болуш, къамел дуьйцуш, со Ӏийча ца хуьлу со муртад а, со ямартхо а, со сайн къоман юкъе цӀа а вирзина, хӀара къам а, хӀара мохк а лардеш болу къонахий юкъахь окху махкахьа, гӀазкхишка а, я американчашка а, я Ӏарбошка а, я туркошка а цхьаьнгге а харцо ца лелоьцуш долу Ӏедал дуй, и Ӏедал дуьйхьна, сайна дуйла хиъча, окху цӀахь сецна-кх со, со ницкъала сацийна вац. А хӀун лаьа, вайна хӀун лаьа тӀаккха? Вай хӀун лууш ду? ХӀун лаьа, бекхамаш бан лаьа вайна, Ислам, лаьий? Хьан велар йо? Велар со. Хьажал. ГӀазкхаш Нохчийчохь хӀумма а ца до боху, Нохчийчохь болу хӀинца кадыровцаша цара цхьа порядок латтайо боху. Оцу кадыровцаша шаьш дӀакхуьйлуш ма бу и нах, зударий, бераш, божарий, тӀепаза бойуш. ХӀинца дуккха а йоцуш, вот буквально Беназира Хамидова, ас хьахийра, ты не хотел о ней говорить. Беназира Хамидова дӀайигна, йийна цара, берах йолуш, доьзал чохь йолуш, къинтӀера довла ас дешна алар. На пятом месяце. Окху чохь вогӀу и Чингиз Ахмадов. Валлахи, хаьа цунна и ситуаци хӀун ду. Цуьнан цӀен-да, Исаханов Ислам лично Кадыровс пытать вина. Дуьйцуш там бац. Ца хӀума ма дийца, Ислам, ма дийца, ца хӀума. Валлахи, ас да, ду ма боху, валлахи. Валлахи, Ислам. Ислам, валлахи, ду и. Валлахи, ду и. Дика ду, дика хьажа. Хьан гайта и, Хусейн? ХӀокху чохь Чингиз Ахмадов ву хьуна, хьан вистхилийта и? Пусть покажут нам завтра Беназиру Хамидову дийна а йолуш. Цуьнан цӀен-да хьан гайтийша и тӀаккха? Бакъ дацахь. ЮьхьӀаьржа гӀоттадай иштта хьо? Хьо ислам, хьо ю, хьо пуьчаш ю, хьо дийна ма ю Беназира Хамидова аьлла, хьан юьхьӀаьржа гӀоттадай иштта хьо? Хьан верза, хӀинца и елла юьйхича, хӀун дан валлара хьо, и юхаяле ца валлара хьо, хӀун дан воллу хьо цунна, кхидӀа хӀун де вай? Иш йийнаш буй, цара догӀу таӀзар дан воллар-кх и йийнаш. ДогӀу таӀзар дан воллар-кх. Дика ду. Цунна догӀуш долу таӀзар дан воллар-кх. Ислам, Ислам, ас цхьа хӀума эр ду хьоьга. Суна хьо цхьа Францехь волуш волу цхьана дешна мутаӀаллимца хьан хилла долу къамел дагадогӀу. Хьо блогер ву хьо, цхьа а шеко яц, хьо маттана шера а ву, хьо говза а ву хьо. Ас цхьа хӀума эр ду хьуна хьоьга. АллахӀ Делан низам дуй, хьо мел блогер валахь а, хӀуъа валахь а, шуьга Делан низам дохадалур дац. Шуна лоо хир дара хаварij, ас хьо хавариж ву ца боху хьуна ас хьоьга. Ӏусман вуй, Ӏусман легитимный халиф вара-кх иза. Вийра-кх цара иза, вийрий, цхьа а шеко йоцуш. И вийна болу нах барий, уьш байарий оцу меттехь, ца байара. Цунах доккха зулам хилира цунах. Нагахь санна хьо саннара болчу наха шайна ца тайна-тайначахь дона дӀа а хӀоттавеш, легитимный болуш болу Ӏедална шайна тӀехь аша шуьга хӀумаш леладеш ву ницкъ балахьарий, хӀара дин дуьне даьгга цӀарах дӀадахана хир дара. Цу тӀехь цхьа а шеко яц. Тахана вай дийца дезарг хӀун ду хьуна аьлча, нагахь санна вай и хӀумаш дийцахь, Масхадовс допустить хӀунда дира Ахьмад-Хьаьжас, Дала декъал войла и, тахана и вай цӀарах дац аьлла, дин дуьненахь дӀакхайкхаде аьлча, дӀа а ца кхайкхадеш, гӀазкхашца бина болу барт буха а бина, Удугов Мавлади барт а бина, Березовский царна цуьнгара ахча хьа а эцна. Цуьнан мичара бакъо яра, и мича гӀазот дара, Дагестан чу а вахана, самовольно дуй хьуна, и хӀума а дина, цул тӀаьхьа юха а веана, нохчийн къомера шайна защита яха а, цаьрга юха цул тӀаьхьа шаьш бина болу гӀурттана Делан некъа тӀехь дӀакхалха бохуш, и мохь бетташ, тахана дӀа а вахана, юьхь гойтуш воцуша, и гӀурт бина волу Мавлади и цхьана Ӏаш ву, оцу хӀуманна дуьхьало ца йина волу, цу хенахь цхьа а видео ца го суна, Заки дуй хьуна, и хӀума нийса дацара аьлла, цу хенахь цо яьккхина. Но цхьа видео ю, цо цигахь дерг гӀазот дара аьлла видео ю, но и пока опубликовано яц, хӀунда аьлча иза Удуговгахь йолчух тера хета суна видео. И хӀумаш хьо дӀадевлла хӀумаш дийца гӀерташ валахьа, вай бина болу барт бохийначу хенахьа, Масхадовс хӀунда ца элира: «ХӀай нохчийн къам, хьалагӀаттал хӀинца, собар дел, хӀара харцо ас чекхйолийта тар яц, хӀинца дуй хьуна хӀара зулам саца ца дахьа, хӀара Делан элчан суннат вай дохадахьа, Дала вайна хӀара могуьйтур дац, кху чу боккха тӀом богӀур бу», аьлла, и дӀабаханарш буй, уьш хьабаьхкинчу хенахь, уьш таӀийна чу хӀунда ца боьхкира Масхадовс а, оцу Ӏедало а Ахьмад-Хьаьжас и дайта бохучу хенахь? Цунна жоп ло суна. Велира йо. Аса ваьлла йо, вистхуьлуш вуй со? Ваьлла. А, всё. Элира кадыровцаш легитимный Ӏедал ду, аьлла. Легитимный уьш бац хьуна, и цӀа дуьхьал. Не, ас хьайн хаттар жоп ло. Жоп луш ду хьуна, но цӀа дуьхьал хӀокхунна а хӀара хьахийра, важа а хьахийра, хӀокхунна жоп дала, тӀаккха вукхунна жоп ло хьуна ас. Легитимный бу элира уьш, легитимный бац хьуна уьш. Легитимный уьш муха хуьлу, цхьанна дерг хоттуш доцуш, дӀахӀоьттина долу, дӀахӀоьттина йолу нах харжа а хаьржина, независимый пачхьалкхан юкъара ара а бойла, гӀазкхашна кӀел а бахана, царна бохка а белла, шайн нах байа а бойуш, дӀа а кхуьйлуш, пытать беш, зударий, бераш, божарий, цара мел леладина долу зулам тӀехь цара хӀоттийна йолу псевдо-пачхьалкх ю бохуш йолу хӀума юй хӀинца и образование. Иза легитимный яц хьуна абсолютно. Къомо я бусалба дино могуьйтуш дац хьуна и гӀазкхашна буха а дахана вай Ӏе. И цхьаъ ду хьуна. ХӀинца ахь де хаьттина долу хӀума дуй хӀинца, Дагестане чу бахара иза ваша. Ахь бах, Масхадов Аслан, цо хӀунда магийтара уьш цига чу бахара? Ахь и в то же время ты говоришь, самовольно чу бахана бара уьш бахьа. Вай самовольно уьш чу бахча, цунга хаьттина хӀума а доцуш уьш чу бахана хилча, цунна хӀун бехк бу и? Как это так? Тем более, тахана, буквально 8 лет назад, 9 лет назад, гӀазкхий Украине чу оьхучу хенахь, уьш тхох бац, они самовольно туда уходят, это добровольцы бохуш, Ӏаш бара гӀазкхий, гӀазкхий долу Кримее, Донбассее, цу агӀор чу оьхучу шайн нах. Почему тогда тахана йолу пропаганда, оцу хӀокху чохь Ӏаш волу, хӀокху Чингизов, мила вара, Ахмадов Чингизо, оцу лор ду, хӀинца кху чохь хилла волу Кадыров ву, цара хьалхе дуьйна, короче, и хӀунда ца олу, что Россия напала на Украину? Почему сегодня они говорят, что якобы Ичкерия напала на Россию, якобы, но они не говорят, что Россия напала на Украину в 2014, 15-м? Лицемерие и бӀаьрг хьаян ца еза суна. Но я тебе скажу, ахь бохучунна тӀе а тевжина, я признаю правду. Я цу хенахь хилла долу хӀума Масхадов, Ӏедал цу хенахь, они должны были установить порядок. Я здесь согласен. Но если их критиковать, давай будем критиковать и Россию, и её подданных, лицемерных подданных. Ши агӀо йой вайшимма критиковать. Со ваьлла. Ислам, нагахь санна хӀинца ахьа бекхамаш хьо лоьхуш валахьа, суна уггар чӀогӀа соьга ца ладелларг хӀун дара хьуна аьлча, Украинехьа десятки, десятки дуьйгӀина Нохчийчохьа шина тӀамехь хилла, хьалха наёмникаш хьан чу а баьхкина хилла нах гина суна. Хьо нагахь санна и лууш валахьа лётчикаш, хаза нехан санна чӀогӀа дукха лётчикаш буй, уьш а дукха бу хьуна Украинера хьа а бохуша, Нохчийчу чу етташ, нохчий байина. Уьш хьа а лохуш Украинехь, уьш байа ца бой, аша цхьаьний царна юххе дӀа а хӀиттина, юнехь дуьйгӀина, шаьш муртадаш ца хета шуна, тӀаккха наоборот хӀара къам де, оцу къоман чу тӀом бан, шаьш арадевлла хилча тахана, кхидӀа дуьйгӀина вай хӀун до, делахь оха чохь долуш долу Ӏедале дуккха хан дӀа а яьлла, вайна юккъера дуьйгӀина, хилларг хилла даьлла, кхидӀа дуьйгӀина Дела реза а волуша, вай цхьа перспектива охьаюьллур яра вай, вай цхьаъ хила хӀун дийр дара те аьлла вопрос ма даций шу, ахь дуьйцург цхьа бекхам лехар къамел ду ахь дуьйцуш дерг. А насчёт Масхадова хьо нагахь санна дуьйцуш валахь, юха а тӀаккха боху ас. Масхадовига нагахь санна цуьнан эскаро, цуьнан махкахь болуш болу, карахь герз долуш болу нахана тӀехь и управлять далуш вацахь, и уже цунна лаахь а ца лаахь а цо ша хӀун бахарх пайда бац, цунах паччахь ца хуьлу. Автоматически Россия Нохчийчоь чу йоху шайн повод яьллачу хенахь. ТӀаккха оха Нохчийчохь ша-ша даржа дезаш, ша-ша дуьйгӀина нах хьийзабан лууш, ша-ша дуьйгӀина паччахь вала лууш группировкаш гучуйовлу десятки окху агӀорнехь, дехьа агӀорнехь, со цӀахь хила ма вуй, жамаӀаташ, кхин яккха группировкаш цу агӀор хуьлу гӀовтӀашах барт боцуш, оцу хенахь со оцу юкъахь хилла волу дела, суна хаьа иза. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжас, АллахӀ Дала декъала войла, и ша долу хӀума ган а гуш, инициатива шен кара хьа а оьций, тахана окху махкахь долуш долу хьола тӀера кхачийта, цхьа а дехьа агӀор, сехьа агӀор группировкаш йоцуш, цхьа паччахь а волуш, цхьа Ӏедал долуш, цхьа къам долуш, цхьа мохк болуш, цхьа низам долуш, хӀара хьал дӀахӀоттийна. Тахана вай нагахь санна цхьа хӀумане кхача лууш далахь, Ислам, меллаша хьан вовшах а кхетта, цигахь болуш болу полностью йолуш йолу сторонаш цкъа вовшах а кхетий шай са цигахь и ницкъ ца кхаьчча, Турцехь хилла со, массанхьа хилла со, у меня никак не получилось, и я убедился, что и гӀуллакх хир доцийла, потому что Закаевга аса и хаьттинчу хенахь, он мне ответил, ша дуьйгӀина, Жамбулатина а хьенехана бекхам ца беш Ӏийр болуш вац, аса Жамбулатига аьллачу хенахь, Сулейманов, ша и суде а кхайкхина, судехь цуьнца решение яллалца, шиъ теш вон къамелана, ша Ӏийр волуш вац, ни в коем случае дуьйгӀина, хьуьлла дехьа волуш вола Абу Хьамзара я цаьрца отношение йолуш бац, а хьуьлла Ӏаш волу вожа, Сараляпов вообще кхин нах бу, тӀаккха тахана и ца деш, Ислам. Оцу Европехь собар дел, цкъа собар дел, цкъа хьалха и Нохчийчоь вай йийцале, кхузахь цкъа объединиться ца дайтал аьлла, дуьйгӀина, и объединиться а дина. Цул тӀаьхьа кхидӀа хӀун до вай къомо, хӀун до вай кхузарчара, цигарчара, Дела реза волу агӀо муха лахо вай аьлла, иштта и предложение хӀунда ца йо дехьа болчара, кху агӀорнехьа, сан хаттар ду хьуна хьоьга. Велира? Велира, Ислам. Диалоги до, чӀогӀа дика момент яра хьуна, хӀара Яндарбиев Зелимхан, Дала декъала войла, до, Амин. Борис Николаевич Ельцин цӀена вовшахкхеттачу хенахь Кремлехь. Цу хенахь цига хӀара хьавалийра, Завгаев хьавалийра. Оца. Ас хьайга хаттар ду, хаттарна жоп ло, и хӀума ша дуьйцу. Оцунна жоп луш ву со, ахь делла долу хаттар, цунна чӀогӀа догӀуш ду хьуна. Цига ваха а вахана, охьахевшичу хенахь, хӀара Ельцинас элира Яндарбиев Зелимхан, ну, ичкерийский делегацига: «Я буду между вами и Удуговым посредником», аьлла, элира цо. Потому что вы противоборствующие стороны, а ша, короче, судья волуш санна хир ву шуна, аьлла. Цигахь Яндарбиев Зелимхан, хьо долу дуьненна гӀараяьлла ю-кх и видео, ша мила Завгаеваца къамел дийр дац, Завгаев никто, это пешка, аьлла. Я буду с тобой разговаривать, потому что ты решаешь, аьлла. Иштта догӀу. Шуьца тхан дан къамел дац хьуна, Хьусайн, хӀунда аьлча вы ничего не решаете. тахана оцу Кремлера Путину телефон охьа ма тоьхнехь, Рамзан Кадыровга. Цо де аьлларг дийр ду хьуна. Цо эцу арахь охьа а дийшина. Ахь шун хаьттина жоп ца ло, цо денна дита, дика ду цо денна. И ца дуьйцу. Дийца хӀума дац, вы ничего не решаете. Делахь, Ислам, ас цо эр ду, хаьий хьоьга? Хорошо. Оскорбить ван гӀерташ дац хьуна ас дуьйцург, но шу пешкаш ю, вы ничего не решаете. Ислам, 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 пешк ю бо, пешк ю бо, пешк ю бохург, ахь дуьйцург лар къамел дац. Хьажал, Ислам, пешк, хьажал, Ислам, хьажал. Путин, ты преступник, аьлла, ала, хьо ваьхьа, хьажал. Хьажал, хьо санна, ахь тӀаккха хӀун де хаьий хьуна, хьо санна и дуьйцуш валахьа, Масхадовн ямартло йина волуш вола Удугов хӀинца а дийна ву шуна, шарӀ суд яй, цуьнан корта баккха уггар хьалха тӀера. Цул тӀаьхьа предательство йина йолуш вола, дӀаваьхна вола Закаев а судить ве, цул тӀаьхьа дуй хьуна, дукха бу шуна, шуна судить бан шу бакъ лоьхуш шу далахьа, хӀинца а дийна бу шуна, нах бац. Ара а долий, нийсо лоьхуш дуй шу, цкъа а дуй, уггар хьалха Удугов хьалахий, окху тайпана всемирный джихад кхайкхина вола тахана, вахьа а хиъна Турцехь, юьхь гайта ца ваьхьаш, Ӏаш хьалахий, цунна шарӀ суд е. Хьо дин дуьйцуш, нагахь санна и бохуш валахь. Предатель шо дац, шо дац дехьа а дойла, гӀаскхашна кӀела а дахана, нах байъаш, лелаш деш. Шо ма ду. Цхьа, Ислам, Ислам, хьажа суна, цхьа хӀума аьлла, нагахь санна хьуна вайшинга нормально диалог яйта лаьий? Пешк юй, пешк юй бохуш, къамел ца деш. Аша цхьа барт ма лехний, гӀаскхашна. Пешк ву ма ала, ас хьоьга ма ца боху, тахана, Ислам, Ислам, ас хьуна дӀа а даьхьна, ас дӀа а даьхьна, кхин эккха хьуна дуьхьал аьлча, хьан аьлча, къамел, диалог хир яц цунах. И ца олуш, вай нагахь санна цхьана хӀумане вай кхача гӀерташ далахь, и хӀума дӀа а даьккхина, кхин агӀор нормально къамел дийр ву, хӀунда аьлча суна ца тов, ахь пешк ю аьлча, и уже лар тӀе хӀума дац, и пешк бохург, и вообще лар тӀе хӀума дац ахь бохург. И цхьана агӀор за нах хьийзина болу, нах тахана судить ма беза аьлла хетий хьуна? Суна хӀун аьлла, хьо суна хетарг хьо хоьттуш валахьа. Тахана суна хӀун го хьуна аьлча, окху вай хӀоьттина долчу хьолехьа, суна вай йоккха перспектива го, тахана самое главное, окху махкахьа екъаелла группировкаш йоцуш оцу Рамзаниг ладугӀуш ву, ша веги цхьа Ӏедал хилар, и боккха пайда бу. ШолгӀа болу пайда хӀун бу хьуна аьлча, оцу аренца цхьана тобано, делахь Рамзан дуй хьуна, тхуна хӀара хьоьгара гӀо-накъосталла оьшура, тхо дуй хьуна окху аренца хьадаьхкина далахь а, тхуна бусалба динехь тхан бакъо ю хьоьгара тхайна гӀо деха. Тхуна хьо обязан ву Далла гергахь тхуна гӀо дан аьлча, цо ша ца до шуна и гӀо оларий, тӀаккха дуй хьуна, делахь хӀунда ца до те аьлла хаттар кхоллалур дара сан, я маьждиг тӀехь, или цхьана агӀор нохчийн къоман зӀе хӀоттар тӀехь, я кхечунна тӀехь, но аша лоьхуш дерг нохчийн къам цхьаьна тоха, нохчийн къоман барт хила, кхидӀа муха деха вай, делахь хилларг хила даьллера, юхадерзадалур дац, кхин нах ца балийта, нийсо хилийта окху вай махкахьа, Европехь деша а дешна, шайн лакхара дипломаш хьаэцна болу вай кегий нах, вай йижарий, вай вежарий, окху хьан цӀа а бахкийна, цаьрца дуй хьуна, вай мохк то муха бийр бара техьа, делахь а иштта аша хаттарш дича, конечно, дуй хьуна, иза нийса хаттарш ма дай уьш. Ну, ахь дуьйцург, хӀара хӀун тӀаккха вай Шайх Мансур хьала хӀунда оьллина, собар дел, церан бисина болу тӀаьхьенашкара жоп дехий вай, кхин дехий вай, исторически факташ вай йийца девлча, истори вай хийцалур яц, Ислам. Цул а кхидӀа дуй хьуна, вай муха бо вай кхиамаш, муха идеологи кхуллу вай, что вайн Дела реза хир волуш, дуьнен чохь вай юьхькӀайча а хир долуш, эхартахь вай Делан къинхетаме сатийса аьтту хир болуш аьлла аша вопрос хӀоттича, тӀаккха вай цхьаьний ойла йира, ваха а хевшина, юьхь лечкъо езар яцара, хьайх махка хьайн кеманца хьа а веана, Билакиев Ислам дуй хьуна, хьайн дуй хьуна, хьайн юххехь гӀоьнчий а болуш, ваха а хиъна, делахь дуй хьуна, сан хӀара предложение ю, хӀара дахьаш веана со, аьлла, ала йиш хир хьан. Но тахана, хӀинца аша дуьйцуш долу хӀуманца вай цкъа а цхьана метте кхочур дац вай, Ислам. И бесполезно ма ду иза. И эрна хӀунда ду хьуна аьлча, ас дӀа олу хьуна, хьажал, хӀинца тахана 99-й годехьа, хӀара хьал дӀадолалучу хенахьа, самый бу бохуш болу одиозный, казалось бы, командираш, инзаре дийна болчу хенахь ца дан делларг, ца хилларг, тахана хӀун дан дахкара шу? Тахана хӀун дан валлара хьо оцу хенахь, оцу тайпана, тахана патриоташ, инзаре чӀогӀа хила болу нах буй, оцу хенахь ца дан делларг, тахана шуьга хӀумма далур ма дац, вообще лучше вайна хьекъале хир дацара, Делахь дуй хьуна, тхо миччахь далахь, цигахь далахь, давай объединимся. Только условие, Дела реза волчу некъехь, вай нохчалла догӀа а ца деш, вай дуй хьуна, дуьненна тӀехь вай статус хир йолуш, цхьа меттиг лахе вай аьлча, тӀаккха, естественно, хьоьца интересно хир ду къамел дан. Иштта къамел хӀунда ца до вай, Ислам? Беларё. Дара, цхьа хаттар дӀа а дина хьоьга тӀаьххьара. Со бан а лимонад дӀа ма литталахь соьга, бакъ екъаелла сан. ХӀинца ахьа еш йолчу хила обвиненеш яц. Уьш цхьа слухаш хилар доцург, цхьа конкретно, цхьа бух балабеш хӀумаш доцуш, ахьа дукха хӀумаш дуьйцийла хаьа суна. Ас хӀинца вайша ваьллачул тӀаьхьа хьуна цхьа масал далур ду цу тӀехь, Дала мукъалахь. Хьуна лаахь ас хаьттинчун жоп ло, тӀаккха цул тӀаьхьа далур ду ас, хьайна лаахь хӀинца, но хӀинца ас хьайга хаьттинчун жоп ло, иштта, давай. Ахь цу дуьххьал и къамел хьайн дӀадолалуш хӀинца ахь делла долу хаттар ахь шайх Мансур хьагӀертахь, и вийнарг муха велла, и вуьйш, я цунна ямарт еш хилла болу нах, церан тӀаьхьенашка жоп доьху вай аьлла элира ахь. Как бы смысл яц цаьрга жоп деха, уьш дӀадаьлла хӀумаш ду аьлла элира. Смысл и яцара, Ислам, смысл и вай хилларш ца дуьйцуш, кхидӀа муха деха вай? И дийци вай? Во, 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 вот. Вай цӀа ца аьлла хьуна, Хьусайн, бехк боцуш болу нах буй, цаьрга жоп деха аьлла. Рамзан Кадырове хӀинца бераш ду-кх, дукха бу вайна цергаш хьоькхуш Кадыровна, шорта бу вайна цергаш хьоькхуш. И кервеъча, и вуур волуш, дийна волуш, я вуур волуш нах бу вайна. Цхьацца болу нах бу царна юкъахьа, и нийса кхетам боцуш, дин кхетам бацахь, я церан эмоцеш, оцу, и йоллу церан дин кхетам затмевать еш елахьа, цара хӀун олу хӀунда аьлча, цуьнан бераш а ду иштане, уьш а дай деза, шаьш тӀекхаьчча, цуьнан бераш а дойур ду шаьш олий, оьгӀазбоьлхий олуш нах бу вайн. Оцу комментарийшка го вайн, иза а го вайн. Иза харц хӀума ду. Тахана со дийна хилахь санна, со ца леш со висахь, оцу Кадыров кера вахана, я цуьнан бераш, я оцу Даудовн бераш кера дахана, цхьа хӀума хилахь, сайга далуш дерг дийр ду аса, царна тӀе пӀелг ца хӀоттийта, хӀунда аьлча церан бехк бац. Вай я бехк боцуш болу нахагара жоп ца доьху. Вай бохуш дерг хӀун ду? Тахана оцу Нохчийчохь ас цӀераш йоху, йоху Черхигов Идрис вон лично. И ма дийца, ас хьайга хаьттинчун жоп ло, хьо юха ас хьавогӀу, я тебе про Ивана, ты мне про болвана. Ахь аьллачун жоп луш ву со, вай, цхьа жима собаре хила, бу со, бу со, ца баха ахь, бу со, бу, собаре ву со, ца баха. Ахьмад-Хьаьжин некъа ву со, ца баха, цхьа жима собаре хила, та вист хилийта со. Дика ду, хила. Оцу Беназира Хамидова лично пытать йина волу Черхигов Идрис вон, оцу Кадыровн шича ву и, мила ву и вон. Турпал Али Ибрагимов вон, Кадыровн шича вон. 27 саг в январе 2017 года вуьйш, легаш Ӏуьйчу церан долу спортивный канат тосуш, цаьрца пытать вина, байина и вон. Оцу чохь Ирасханов Аслан хилла вон, дукха а хилла вон оцу чохь. Уьш дийна бу, дохко ца дойла шаьш баха цара оцу хӀуманна, шайна бар бир ду баха цара. ХӀокху чохь бу хьуна, хӀинца вайга ладугӀуш Ӏаш оцу хӀуманна юкъахь дакъа лаьцна болу нах. Церан куьйгаш тӀехь цӀий ду. Дохко ца дойла шаьш баха цара. Даже вообще и хӀума дийца а маста яц тхан баха шаьш, бакъдар баха шаьш, и хӀун санна долу хӀума лела а дина, шайтӀанаш дай а дай, хьийза а дина, дийр а ду шаьш баха цара. ТӀаккха цаьргара жоп ца доьхуш, цу нахана догӀуш долу таӀзар дӀа а ца луш, хьо хӀун барт бан гӀерташ ву, хьо стенна тӀехь барт бан гӀерташ ву, бусалба дино цкъа а ца аьлла хьуна цхьанна меттехь, къоман юкъахь барт хила беза аьлла. Умматан юкъахь барт хила беза нийса долу хӀуманна тӀехь. Харц волу сага, цунна догӀуш долу гӀод дӀа а луш. Пайхамаре, Делера салам-маршалла хила цунна, цхьа нах баьхкина хилла, цхьа ехаш, цхьа зуда хилла, цо хӀума лачкъийна хилла, куьг даккха дезаш хилла цунна. Вай, ва элча бохуш, дехарш дина цара оцу пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ма даккхахьа цунна куьг оцу бехачу нехан, яра дика цӀена тӀера, яра там туда-сюда бохуш къамел дина. И аьлча пайхамарс аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: сан йоӀ Фатимас хӀума лачкъича, валлахӀи, цунна куьг доккхур ма дара аса аьлла. Дохучунна и таӀзар дӀадала дезаш ду. Ахьа бах, ма ло бах ахьа царна дохуш ду. Къоман юкъахь барт бе вайн бах ахьа. И гӀаскхашна буха а дахана. Иза далуш хӀума дац и, это невозможно. Иза харцо ю, харцонна тӀехьа барт хир болуш бац хьуна, Хьусайн. Вай дала а делла ункар гӀоттахь. Дика ду. Дика ду, ас хаттарчунна ахь жоп ца делийта, хьоьга цхьа хаттар дара сан. Иракехь тӀом болчу хенахь вай бусалба дин дийцахь, вай хьадисаш дийцахь, вай, со гал ца ваьллехь, 2008 годехь дукха украинцаша участвовать дина, бусалба нах бой уьш чу етташ. ТӀаккха оцу украинцашца царний дона цхьа аль-вара, валь-бара дуй хьан, уьш цаьрца юххе а хӀоьттина дахана, опять дона, хьо ваша а хилла, хьо лелаш хилча, и нийса хетий хьуна? Хьан бусалба вежарий ма байна цара Иракехь. Ахьа Россин бекхам ахьа лоьхуш балахь боху ас. Велар йо? Велар. Ас хийлар аьлла сайн YouTube канал чохь шорта карайора, гӀаскхи матталахь дина къамел ду хьуна ас и. Иракехь дина долу хӀума преступление яра. Цхьа а оружие массового поражения яа йоцуш, куча а биттина нахана чу а бахана, масийтта эзар саг, сотни тысяч, если там не под миллион саг вийна цара цигахь. Зулам ду. ТӀаккха цхьа хӀума ала, украинцашца хӀунда тахана? Жоп дала ца ваьлла со, Хьусайн. Иштта Афганистанехь дара хьуна, иштта зулам дина. Оцу Палестинехь тахана до сих пор деш долу изза зулам ду хьуна оцу Израило, нах байа а бойуш. Но хьо Ирак юьйцуш вуй хьо, ма-дарра дийца, ма-дарра. ГӀаскхий аэродромаш юй, аэропорташ. Цигара гӀаскхаша предоставить дина военный аэродромаш. Цига хьадогӀий американский кеманаш, цигара стартовать деш, бомбить деш яра хьуна Ирак. Иза ца дуьйцу ахь, оцу украинцашца царний хӀунда хьо юххе хӀоьттина тахана, тахана хьо цаьрца ваша хӀунда хилла хьо церан? Союзник. ХӀунда гӀаскхашна улле хӀоьттина, гӀаскхашна ваша хӀунда хилла? ХӀинца ас дӀа олу шуьга. Вот я вам объясню. Разница хӀун ю. Бусалба нехан латташ Европа а яц, Украина а яц. Бусалба нехан латтанаш, в частности, Нохчийчоь ю, ГӀалгӀай мохк бу, там, Дагестан и так далее. Оха защищать еш ерг тхайн бусалба латтанаш ду, тхо цӀа даккха лууш ду. Оцу тхайн чохь гӀаскхи ву хьавеанарг. Цигахь украинцаш бац, цигахь американцаш бац, европейцаш бац, цигахь гӀаскхи бу. Хорошо, один вопрос тебе, Ислам. Дика ду. Дика ду, хорошо, тебе тогда. Бусалба дино тхоьга союзник ма лаца ца бах, союзничество дозволено бусалба динехь. Против общего врага, если ты на равных условиях. То тахана на равных условиях ду. Хорошо, Ислам. Дика ду тӀаккха, цхьа хӀума ала соьга. Давай сделаем так. Цигахь аша объединиться а дина, полностью, так, тхо объединиться дина, тхо хӀинца декъаделла а доцуш, цхьа, дуьйна, цхьа хьалаваьлла таг ву тхан, хӀинца нохчийн къоме хӀутту вай аьлла, вай хаьттинчу хенахь, оха нохчийн къомо тахана санна тхуна даха лаьа в составе Российской Федерации, а не под Россией, а в составе Российской Федерации йолуш йолу тхайн нохчийн бакъонаш, тхайн нохчийн Ӏадат, гӀиллакх, тхайн ислам дин канонаш ларъеш, уьш йохо гӀоьртина волуш волу таг сацавеш, тахана ма-хиллара Ӏедал долуш, тхуна даха лаьа, аша дуьйцуш долу хӀума ца деза тхуна оцу къомо алахь, тӀаккха хӀун до аша? Жоп ло суна. И къомо эр ду аьлла ца хета суна, теш ду со эр дац аьлла. Алахь хӀун до? Ну, алахь, ну, кицкан маӀаш ялахь бохуш долу къамел ду ахь деш дерг. ТӀаккха давай цхьа хӀума до вай. Давай цхьа хӀума до вай, Ислам. Нохчийчохь дин маршо яц. Кхетий, дин ХӀа, собарде, Ислам, собарде. Теми тӀе дехьа ца до, давай. ДӀабуьгу, дин, Собарде, собарде, Ислам, собарде. Хара цхьа хӀума дайта вай, давай. Бусалба дин маршо яц цигахь али, алахь, дерг алахь. Бусалба, кхузахь Ӏаш волу, со цига цӀа веана ву со. Со Нохчийчу веана, со валахь, хьо валахь, Со дов, хӀун ю и, зерате дов, святой бу бохуш болу, церан кешнаш со лелар вац ала, хьо дӀа а вигна, шайтӀа ду бохуш, хьо хьийзор ву цара. ХӀун маршо ю бусалба дин? Ахь со тахана чекх зикр дийр дац ас, суна ца лаьа и дан, со мовлид доьшуш вац ас, и ца лаьа алахьа, хьо дӀа а вигна, хьо пытать вийр ву, оцу лично Даудовс вийр ву, Кадыровс вийр ву, хьо Чингизов Ахмадовс снимать веш. Цхьа хӀума ала ас хьайга хаттар долу, хаттар жоп ца делла. Дин маршо, ю ма бахи, Ислам, давай, давай, хӀара дин дуьне къам теш а долуш, хӀинца айхьа дуьйцуш долу хӀуманца полностью шайн цигахь разногласиш, движенеш шайн дӀа а яхий, тӀаккха окху къоме дуьйна вай хӀета-вета а хаьттинерий, хӀинца кхин цхьа оцу опросе, хӀинца вай интернет прогресс дуьйна чӀогӀа а йолуш, вайн атта ма дуй и, тӀаккха иштта их цара эр дац, цицкин маӀаш ца юьйцуш атта хир ду вайна. Давай иштта хьан цӀа а дуьйлий дуьйна, шуна безопасность шай гарантировать официально вай ян йиш йолуш ма юй, шайн хӀула хьовсуш йолу къоме хотти вай, хӀу лаьа шуна аьлла, аш предлагать деш йолуш йолу вариант. Нах тӀе герзнаш хьежина. ХӀа, цхьа герз ца хьажуш. Вай, просто при всех свидетелях. Зарплата тхуна кӀезиг ло, тхуна зарплата кӀезиг ло, оцу тӀера процент в фонд Ахмата Кадырова тхуьга ницкъала дӀадолийта аьлча, нах дӀа а буьгий, пытать беш болу. Мича хӀинца шуна хьалха а гӀоьттина, оцу шун керахь болуш наха шуна ца дезарг эр ду. Эр дац дера? Вай цундела хӀинца муха ду хаьий хьуна? ХӀинца дин дуьнен тӀехь уже сиха гӀар ма долий хӀума, интернет ю, ша йолу движение ю дуьйна. Цундела вай заранее дуьйна кечам бича, вай атта хир ма дай, доккха вай цхьа проблема йолуш хӀума дац. Аш дуьйцуш долу хӀумаш, тӀаккха цхьа хӀума алиш предложение ма яц шу официально цхьа хьагойтуш. Нах чу бохкийш? ТаӀзар дайш, Кадырован таӀзар де, цуьнан ши чоьшан таӀзар де, Ислам Кадырован таӀзар де, зударий прямо на видео пытать бина. Ислам, давай, Ислам. Ислам, суна хьо иштта цхьа кхетам боцуш са гуй ца гӀара, суна-м хьан цхьа боху цхьа видение хӀума ду моттар. Вай, но са иштта позиция йоцуш, са юй ца хууш ма вацара хьо. Дела, суна хьан цхьа идеология моттар, но по ходу дела у тебя только дегбаам, дегбаам у тебя, и там хьан гамо, ненависть у тебя. Нах бу хӀинца до сих пор хьийзабеш. Причём здесь дегбаам? Зударий бу дӀабуьгуш. Мичахь, мичахь бу? Нохчийчохь бу, Нохчийчохь. Хьабийца, со вогӀу хьожун, мичахь бу, хьаала, мичахь бу уьш. Цхьа нарушенийн хьаваийна волу саг вуй, Ислам, и дӀа а ваьхна, оцу начальник полицино шен метта дӀавижвина ца бахьа шен юххе, им дуьйна цхьа изолятор чохь сацо веза, расследование еза, хӀарам. ХӀорш адамаш дай. ХӀун бакъо йолуш етташ ю цунна ток? ХӀун бакъо йолуш вай жӀаьле тӀееттаг мичахь ю и дийца? Мичахь ю иза? Шу хӀинца оцу чохь, хӀинца оцу оккупированный Нохчийчохь элементарно хӀинца хьаста хила долу хӀума дара, и долу Елена Милашина е, уьш хьа а баьхкина. И Зарема Мусаева ю, бехк боцуш, чуйоьллина зуда ю и, цунна кӀентан, цунна бераша Кадыровна дуьхьал бу аьлла, дина хӀума а доцуш, пхи шо хан тоьхна чуйоьллина цаьрга. Пхи шо хан тоьхна, бехк а боцуш. Суде бохуш болу Елена Милашина, оцу Нохчийчохь 15 саго тӀе а кхетта, йиттина цара, цунний, цунна адвокатаний. Уьш хьалаьцний аша, уьш цунна динарг? Оцу Дудаев Ахьмада элира, уьш Западо дина хӀума ду, шайн чохь низам, шайн чохь порядок латтий, тӀаккха шу ницкъ баккха, Западера нах 15 саго хьа а веана, шайн луъург дан а дина, дӀавоьдуш шу Нохчийчохь дуй тӀаккха? И Зарема Мусаева чӀогӀа дика хьахийра хьуна, Ислам, чӀогӀа дика хьахийра Зарема Мусаева, хьо чӀогӀа, хьо хилла ца Ӏаш, тумсий, кхиверш дукха бу оцу хӀуманна сагатдеш. Сан хаттар ду, оцу меттиге дуьйна, Иракехь, Сирехь цигахь дӀабахана болу тӀе цӀийнан дай бала а белла, около 500 зуда ю шуна цара йохка а йохкуш, лелаеш, массо а агӀор а, уьш ахчанаш вовшах а тухуш, выкупать беш, Турция а дуьйна, хьан и хӀума хӀунда ца до аша? Хьан Заремам юьйцура аша? Заремам шен чохь шен кӀай мотт болуш, шен дийнахь кхуза юуш, жиам йолуш, шен Ӏамош Ӏилма а долуш, Иза ма дуй хьуна, цу чуьра ара йолчу хенахь, яхан чекхъяьлла, и ма гӀехь шайх йолуш, ара йолуш, цу чуьра дӀа а вукъалахь. Цунна лар тӀехь тӀелора а ца вохуьйтуш йолуш шу и цигахь, аша хьийзаеш. Зарема Мусаева, шу ара йолчу хенахь, гӀехь чу уже Ӏилма а долуш, ара йолуш ю, конкретно Ӏилма Ӏамош ю. И ма дийцахь, цуьнан хьозам беш саг, ва дийнахь кхузза дуй хьуна, шен луш второй йолуш, я амлуш саг ю иза. Ва Делах теша, со ма бахам, доцург ма дийца, харцдерг ма дийца. Вай, харцдерг дуьйцуш вац со, даже хӀинца олу ахь дийца даьккхича бахас, даже дуй хьуна, шен юьхь тӀехь дуй хьуна, шен макияж я условия йолуш, Ӏаш йолуш зудий, хьуьн Иракехь дуй хьуна, цара бихка а боьхкуш болуш болу дуй хьуна, уьш шен сравнить тем боху хӀарам дуй хьуна, может, Дала рицкъ яздинехь шен тоьхал хенал хьалха ара ер ю и. Иза Нохчийчохь ю. Аша чу йоьллина ю и. Ва Хьусайн, аша доцург тӀе а кхоьллина, нохчийн зуда чу йоьллина шу ду, шу ду йийнарг, Беназира Хамидова йийнарг шу ду. ГӀаскхаша ца бахьина уьш даже. Аша лелош ду и. Вы это сделали. Ислам, дӀавала, Ислам. Хьо хьалха оцу цхьана мутаӀалимца къийсалучу хенахь, оцу Францера чӀогӀа ладоьгӀуш ма Ӏийнера со, хьо боккъал ладоьгӀу, изощрённый блогер ву хьо. Дика ду, без принципный. Суна хӀара дийца ца лаьа, суна юха-юха дуьйцу вай хӀара. Цхьа, тӀаккха да чекхдоккху вай хӀара. Ислам, Ислам, давай, да, цхьа. ХӀара запись выложить йийр ю я, запись еш догӀу шу? Йийр ю, выложить йийр ю. Хьажа, Ислам. Ислам. ХӀинца, я хочу от тебя это услышать. Шайн канал тӀе ас хӀара публикаци яхьа а, ца яхьа а, шайн каналаш тӀе выложить йийр ю аша хӀара, цхьа а хӀума вырезать ца деш, вайшимма дина долу къамел вырезать ца деш. Вай, йийр ю те, йийр ю те. Вырезать хӀунда деш, вырезать да, вай, хьажа, ас хьуна дош ло, окху тӀехь. Ло де, ло, хьажа, только цхьа пайда боцу къамел ма делахь хӀинццехь суна. ХӀан, хӀан, хӀан. Со уже, со-м дӀаваха гӀерташ вара уже чекхваьлла. Цкъа хьо дӀавахале, хьоьга цхьа хӀума хоттар дара ас. Иштта оцу дешна нахаца и къовсавала Ӏилма мичара ду хьоьга? Дешна нахаца хьо къовсало, политик ахь юьйцу, тӀом ахь буьйцу, и шадолу Ӏилма, Ислам, мичара даьлла хьо, мичара Ӏамийна ахь одновременно и кӀезиг хӀума дац, политический, военный. Валлахь, массаьрца Ислам, ло, дин долчаьрца. ХӀуманна тӀехь, сайн хууш дерг, оцу хӀуманна тӀехь къовсало со, сайн ца хууш. Хьайна хетачунна тӀехь, да? Сайн ца хууш долу хӀума ца хуу ойла йо аса. Ца хаьа. А рузба ламаз дой ахь, Ислам? До. ХӀунда бахьара? Дой те, мича маьждиге воьду, нахана юкъе волуш. Ну, Бельги вахана, ца до хьуна ас, хьо волчу. Аха. Ислам, кхин цхьа хӀуманна реза вац со, хьажа, Ислам. Давай, дӀадоладелча, и билгалдаккхийта. Оцу Европехь хьан активность чӀогӀа ледар го суна, вай къомана а, халкъана а бала болуш. Цигахь десятки, сотни чохь бохкуш, вай баригаш бу, уже зударий бу чу бихка буьйлина, уже сожительство дан буьйлабелла, вай йижарий бу, и хӀума ца хилийта, вай баккхийнаш вовшах а тоьхна, дешна нах вовшах а тоьхна, и лазам билгалбаьккхина, метта цӀахь болчаьрга дуй хьуна, шу Далла гергахь жоьпаллехь ду шуна, аша тхуна гӀо ца дахь, финансовый а, вукху агӀор нехьа аьлла, тӀаьхьа дуй хьуна зуда дӀа а яхана, нана дӀа а яхана, бераш дуй хьуна дега лела ца далуш, бераш хьадогӀуш, Ӏедало, сийна цӀе оцу хӀуманна гӀайгӀа беш, цхьа организаци а кхоьллина, оцу хӀуманна тӀехь дуй хьуна ахь къахьегча, ял алсам хир яцара хьуна, Ислам? Хир яра, хир яра. Ас, иншааллах, и хӀума тохкар ду хьуна. ХӀинца ахь дирий и хӀокху ткъа шо хан йоккхуш Ӏаш волуш? Ахь дирий и хӀума? Дера, хатталахь со вевзачаьрга, ас хӀун дира алий, хатталахь цигахь. ТӀаккха со вевзачаьрга ас хӀун дира алий, хатталахь ахь. Дика ду, со-м, допустим, ду, хьан цӀа веана цигара, хӀинца со-м кхин юхагӀур волуш вац, хӀинца дуй хьуна, ахь и хӀума дича дуй хьуна, Тумсо, кхиберш вовшах а тоьхна, единственный, Жамбулат Сулейманов юкъа ма виц цо сразу референдум кхоьссина. Жамбулат Сулейманов боьрша хӀума юкъа цхьа а шеко йоцуш, машааллах, вай дика вош ву. Боьршан Дала кхоьллича, ца хилча ма ца волий, боьршан ду, боьршан план а хуьлу. Цхьа а шеко яц, но просто боьршал дийча, ба, боьршан ду, дукха хӀуманаш хуьлу, и дуьйцуш вац со хьоьга. Хьо вуй боьрша, хьо вуй боьрша? Вай, и хьо, тӀаккха хьо вуй боьрша, я вац вай боьрша, хӀун дуьйцу боху? Цу тӀехь сацадо вай и боьрша боху. Ду де, ду де, боху ас вай. Хьо и боьршал ма йийца бахас, вообще дуьйцу ма дац. Ислам. Хьажал, Хьусайн, хьо и Во, Ислам, ту вац, ту вац, свободен, свободен. Дийцитан, Европехь долу зинаш дийцитан. А, со зинаш дуьйцу вац, хьаька са сута. Зинаш ду, нах дӀакхуьйлуш, хуй, я, цхьа зударий, айракхи лелаш меттигаш бу. Нохчийчохь Кадыровчу даже деш ду-кх и хӀума, концерташ яржеш. Джонни бохуш йолу и боьха хӀума хьаялина, охьахаийнарг Кадыров ву-кх, и зударий а бохуш, баша а бешна, баша а бешна, шеч а оьхуш, баша а бешна, цу Джоннин куьг отта гӀерташ тӀеуьдуш нохчийн зударий бу-кх, и лелош верг Кадыров ву, и хӀума нийса хетий хьуна тӀаккха, Хусайн? Суна вообще Дела реза воцуш долу хӀума, и миччахь далахь а, и миччахь далахь а, муххаллахь а, суна цхьа а хӀума Дела реза воцуш долу хӀума нийса ца хета. Харцахь дара алахь, хӀинца массарна хаза а хезаш. Хьажа, хьан верза, ас хьоьга дуьйцург ву. Алахь, просто Кадыров вай, Джонни оьшуш вацара, цу динарг нийса дацара аьлла, алахь, ша болу нах тешна бу суна кху чохь. Хьажа, хьажалахь, дика ладогӀалахь. Дин хьокъехь наг санна, нийса доцуш долу, оха махкахь долуш долу хӀуманна, Далла гергахь жоьпаллехьа духовенство ю. Пусть дуьхьал они решают. Церан юкъа гӀерта ца гӀу дац. Ца гӀу дац. Харцахь дара алахь, харцахь дара алахь Кадыровс динарг. Нийса дацара алахь. Масхадов волчу заман чохь группа Би-2 олуш, Нохчийчу а бохуш, артисташ, цара лелийнарг дарий нийса тӀаккха. Дацара хьуна, нийса дацара хьуна, хӀинца Кадыровс аьлларг нийса дацара алахь, просто алахь, ваьхьий хьо, ала просто. Хьо мукъа ву вац, хьо маьрша ву вац хьажа гӀерташ ву со. Мукъа ву, маьрша стаг ма вай хьо. Кадыров харцахь вара, Джонни кхайкхар мегаш дацара, и чӀогӀа зуламех дара, вай зударий Ӏойхазбахар дара и аьлла, алахь просто. И цхьа хӀума аьлча хьайн, кхин хӀума ала ца оьшу хьуна. Ислам. И ала ца яхь хьо, Хусайн. Ислам, ала мукъа вац хьо, маьрша вац. ХӀун дац, а? И ала маьрша вац хьо. Хьо хӀун Дела вукху, хьажа, дӀадуьйцу, ма ца дугӀа, Ислам. Ислам, хезаш вуй хьуна со? ВогӀун, вогӀун. Дела реза воцуш долу хӀума дуй, муьлхха а и далахь а, цунна декъахь вац-кх со. Ца тоьа хьуна аса и аьлча, всё? Рамзан Кадыров декъахь, вай, цвета Рамзан вита со хьоьга, Рамзан вуьйцуш вац, аса хьоьга юха тӀаккха а баха. Оцу тӀехь чекхдаьлла. Де, Дала дера. Выложить дела, Хусайн. А Къуръан дагадеш, оцу метта, оцу Европе ара а ваьлла, акци хӀунда ца йо ахь? Ахь хӀунда ца йо хьайн мнение выразить, хӀунда ца йо ахь? Выложить дина видео ю, эфир ю сан целый на эту тему. У меня целый эфир, Хусайн, пикет, пикет е, митинг е, шу ваха а ца вуьш, арахь пикет е, ваха а ца вуьш, палаткаш то, динлар деш, шу хьо али. Я свободный человек, сайн хетарг ала олуш Ӏаш ву со хӀокху Европе. Сайн хетарг ара а вали, хьо гайта, хьо гайта, и Къуръан дагийна волуш волу стаг оха тӀекхачахь, са дӀадохуьйтур ду ала, тӀаккха хьо маьрша валахь, оха и хӀума шак дуьйлуьйтур дац ца ве. Ас и хӀума дийца а дийцина, ас прямой эфир, дика ду далахь, цхьа хӀума барт бай вай, Ислам. Цхьа хӀума барт бай вай шимма. Опубликовать делахь хӀара къамел полностью. Дийр ду дера. Дийр ду дера, цхьа проблема яц, Ислам, цхьа хӀума де тӀаккха. Хьо ЛГБТ дуьхьал ву, ЛГБТ дуьхьал, ЛГБТ дуьхьал, нормально долу адамаш юкъахь хила йиш йолуш хӀума дац али, цхьа дуьхьал акци, пикет я, и выложить е интернет чохь, Европе, оцу хӀуманна дуьхьал, массо а хьо дуьхьал вайр ву шу али. Латтанаш тӀехь дац аьлла бахьа. Ас хьоьга хьо волчу меттехь дуьхьал, хьайн ала бакъо яцахь, хьо маьрша хӀума баха, аьшпаш ма битта. Сан видеош ю хьуна, Хусайн. И цхьаъ ду хьуна. ШолгӀа дерг, йоккха разница. Ас хьоьга изначально ма аллара, хӀара керстанех мохк бу, кхузахь вай хьеша ду, хьо кхузахь 20 шарахь хьаша ма хиллара, вай шадерш кхузахь хьеша ду. Вай дика ду тӀаккха, дика ду, Ислам. Керстанех латтанаш дац, вай бусалбанех латтанаш ду, вай мукъадахарш. Хорошо, кхийти со. Кадырово вайна хьан чу кхийлан бу, вайна хьан чу кхийлан бу и Кадырово, и ЛГБТ-ш. Шорта бу уьш, чу кхуьйнаш. Кхийта со, хьажа, Ислам, хорошо. Со кхетта вопрос яхин, кхана хьан кӀант вац. Дика ду тӀаккха. Олу ас, тӀаккха хьан кӀант, хьан йоӀ, масалан, кхана дуьхьал ша лесбиянка ю алахь, хьайн саце бакъо юй Европе, или хьан кӀант ша голубой ву алахь, хьан хӀун дан волу хьо, хьан бакъо юй, тӀаккха и хьайн бакъо йоцучу махкахь, хьан Ӏан бакъо юй, ваха бакъо юй хьан? Хьо 20 шо доккхуш кхузахь хӀун деш Ӏийна ву? Я, со ма вийта, со хьан къа вийр санна, со къа воьрзуш ву, цунах кхета а кхета. Цунах кхета а кхета, хьан къа воьрзуш ву со. Ӏан лууш вац. Я хочу домой ехать. Я хочу домой. Хьан цӀа волахь, цхьаьний ду, цхьаьний ду вай. Жим-жим, ша деги. Шо цига дӀа а дехна вогӀур ву со, тхайн мохк маьрша а бохкуш. иншаллах, вай дин дӀа а хӀоттеш, гӀазкхий цигара ара бохуш, тӀаккха вогӀур ву со, со валанза висахь, иншаллах. ГӀазкхий арабахий, кхин бахий, иза хьоьга далур долуш хӀума дац. ТӀаккха уьш ара муха боху, къомо ду хьуна. Ахь муха бохуш хьалха ду, эзарчкахь, одиозный бу бохуш ду. Командирш дийна болчу хенахь, ца хилла болу барт а, ца хилла долу низам а, тахана а целый, мел йолу батальонаш яц. Хьажа, Ислам, собарне, собар, и хатта лууш ма вара со, хьо чӀогӀа хьекъал долуш кӀант. Цхьа хаттарна жоп ло, собарне, Ислам, и чӀогӀа важный вопрос ду иза. Хьажа, Ислам, со хьанах ца кхетий. Оха дин дуьнен тӀехь а ду хьуна, хӀара дин дуьне дела а деш, батальон бохуша, нахана гергахь батальон бохуша, 15 стаг хьалагулвина, цунах батальон ца олу, цунах даже взвод а яц иза. И хӀумаш хӀунда леладо аша? Украинчу хьалха эхь ца хета шуна, 15 шо дӀадаьлча, батальон боху, амма рота а вовшах кхеташ яц шу. Иштта украинчу хьалха вай атта хетар дац. Харцдерг дуьйцуш ма вай хьо, хӀинца кадыровчун юкъа а хиъна. Ма сица боху, жоп ло. Хьо аьбш буьйцуш ву боху ас, и ду-кх сан жоп, ты врёшь. Шайх Мансур батальонехьа взвод а яц полный, рота муьйцуш яц нохчех. ТӀаккха хьо хӀун эскар дуьйцуш ву, а хӀун батальон дуьйцу? Хьо буьйцуш ву боху ас, и ду сан, вот, и ду сан жоп. И ду хьан ответ. ШолгӀа ответ, вопрос хӀун ду хаьий хьоьга? Таханлерчу дийнахьа мохк а, халкъ а паргӀатдаккха арабевлла болуш болу нах, уьш маслахьат, хьикмат хила дезаш ду цара бахьаш болу некъа а царний. Тахана маслахьат, хьикмат лоьхуш волу стаг шен юьхь лечкъа а ца еш, любой метте тӀе вола аьлча метте тӀе а воьдуш, переговораш кийча хила везаш ву, шу вовшех тешаш ма дац, вовшех а цхьана стол тӀе охьаховшалуш ма дац шу, аша дуьйцуш долу хӀуманна шаьш ойла йой аша, аша хӀун пачхьалкх юьйцу, аша хӀун ду хьуна низам дуьйцу, аша хӀун, шу мича кхача гӀерта, вообще ойла йиний ахь? Хьан пурам, ахь пурам лахьнарг санна, тӀаьххьара, оцу хьайна хьахийна болу нах буй, уьш вовшах ца кхеташ болу. Цаьрга вистхир вара со, цаьрга обращение йийр яра ас, хьо тешна а волуш, хӀинца хӀокху чохь ша болу тешна а болуш. Цара тӀаьххьара цхьа доӀа деш, дӀадерзор дара ас хьан пурам цӀийний къамел. Хьажал, массаьрга бохуш ду шуна ас хӀара. Ахьмад Закаевга боху шуна ас хӀара. Тумсога боху, Турцехь болчаьрга, вежаршка а боху, Джамбулат Сулеймановга а боху. Украинехь йолуш йолу батальонашка ЧӀебарлой Муслим, Абдул-Хакимага, Адам Осмаевга, массо а болу вежаршка а боху шуна ас массарна, хьовсал, вайгахь долу хьал. Тахана вай оппоненташ, вай мостагӀий тахана и хаттарш луш бу шуна. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, вай цхьаъ хила дӀа ца хӀуттий, вайна Дала гӀо дийр ма дац шуна. Ас дехар ду шуьга, хӀара нах вайх кхерда а ца беш, хӀара нах, хӀара кхокху нахага вай кхара къамелаш ца дойтуш. Ас АллахӀ дуьхьа деха шуьга, цхьа барт бай, дӀахӀоттийта вайга, переговораш гайта вайга. И я хотел бы внести в предложение Украинехьа военный совет яйта батальонаш юкъахь. Керста муртадаш хир дац чу? Муртадаш хир дац чу? Ислам, аша Дала Къуръан чохь ца боху, аша ма лоьхийла керста наха шайн гӀоьнчий ца боху? Хьо муртад хир ма ву хьо? ХӀара кадыровцаш бохуш бу вай мостагӀашна хӀуьттаренна цхьаъ хила дӀахӀоттийта вай. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, вай цхьаъ хила дӀа ца хӀоттахь, доккха эхь ма ду хӀара. И цхьаъ ду. И эхь шуна тӀедеана даьлла кхунна делахь. И уже неизбежный хӀума ду хьуна. Иза неизбежный хӀума ду. Ас доӀа дина дӀадерзор дара ас хӀара къамел. АллахӀ Дала бусалбанийн барт цхьаъ бойла, Хьусайн. АллахӀ Дала нийса долу хӀуманна тӀехь барт цхьаъ бойла бусалбанех. АллахӀ Дала харцо юьйцуш волу саг, харцо лелош волу саг, бехк боцуш нах хьийзабеш, до сих пор пытать веш, мел веш волу сага АллахӀ Дала цунна бохуш болу бекхам бойла. ХӀокху дуьненахь, Амин. Амин. Эхартахь АллахӀ Дала вай юкъара, бусалба умматан юкъара дӀабохийла ямарт нах, мунафикъаш, боьха мел болу нах вайн юкъара дӀабохийла. АллахӀ Дала хӀара уммат хьан цӀандойла, цхьаъ санна дӀа а хӀоттадойла. И доӀа дина дӀадерзо ас хӀара, Хьусайн. Со соьгара ас цхьа, и ас пешка ю, иза важа алара, иза цхьа констатация факта яри, но я могу признать, что я, возможно, на эмоциях не совсем корректно сказал. А олуш, цунна реза хир бац ас ала. Но аса хьоьга бахьана, ас цхьа харцахь хӀума аьллехь, Далла дуьхьал долуш, Далла реза, Дела реза воцуш долу хӀума ас хьуна аьллехь, я хьуна тӀекхоьллинехь, хьоьга сан къинтӀера валар доьху хьуна ас, хьоьга лично. Хьуна хезаш ма ву, собар де, ду. Хьусайн, хьоьга дуьйцуш ву со. Хьусайн. Хезаш вуй хьуна, Хьусайн? Хьуна со хезий, хьуна со вевзий? Хьусайн, хьуна хезаш вуй? Хезаш ву, Ислам. Меня слышно, да? Мухьаммадиг вистхила, Ислам. Цуьнга сан дийца хӀума дац, иза хьан уру. Дера дац, да капитуляция, на, ваш капитуляция, вот да, ты таина. Я уже более час и 5 минут уже поговорил, всего. Не, хьан просто хӀинца хьажа, Хьусайне вистхула, соьга дийца хӀинца, соьга дийца. Ислам, вада ма вара, вада ма вара. Иштта же кхин ала хӀума доцуш, да, дуккха дерриг вада гӀерташ лелаш волу. Всё, и дӀавелли, кхин баа буй вай, блогерш баа буй кху чохь, хьовса деза вай, да, кхин блогерш бисний кху чохь. Кхин цхьа дойгӀана, цхьа моська, моська олуш, цхьа блогер ма ву вай дойгӀана, массо а агӀор, и вуй те кху чохь моська? Такс. Такс. Ӏали вуй чу ваьккхинарг? Ӏали вуй хьо? Вистхила Ӏали Хьаджи. Ӏали Хьаджи, вистхила. Ассаламу алейкум. Салам ма дац, просто накъост Багдадин, куьйкайдинера, хьатӀайру со. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Мегар ду тӀаккха. Так, Халид, Халид магазин. Хьалат, хьалат ву хьожун со, Халид магазин. Халид магазин хьалат вина хьуна. Халид магазин хьалетта ву хьуна. Асхьаб хьалетта ву. Подписанный боцуш берш бац, уьш кху чохь хьа ца го, по ходу дела хьаеллачух тера дац цара. Халид магазина хьа ца ваьлло. Мегар ду тӀаккха, да, Дала мукъалахь, хӀара къамел дӀадерзадеш, вай доӀа дийр ду, Дала мукъалахь. Я АллахӀ, я Ар-Рахьман, я Ар-Рахьим, я Ал-Малик, я Ал-Къуддус, я Ал-Мухаймин, я Ал-Мутакаббир, я Зал-Жалали вал-Икрам. Хьайн къинхетам бе нохчийн къомах. Я АллахӀ, хьайн нийсачу новкъа тӀехь, я АллахӀ, вовшах тоха тхан дегнаш, я АллахӀ, хьо вовзарло тхуна, хьо вевзанчул тӀаьхьа, я АллахӀ, хьайн муьтӀахь де тхо, я АллахӀ. Я АллахӀ, оха дин дуьнен тӀехь долуш долу Мухьаммад умматан, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза хила долу масал де, я АллахӀ, нохчийн къомах. Я АллахӀ, оха дуьнен тӀехь болуш болу бусалба а боцуш болу нахана а ойла е хаза масал де нохчийн къомах. Я АллахӀ, ийманца а, къонахаллица а, доьналлица а, собарца а, комаьршонца а, хьекъалца а, хьикматца а, массо а дикачу агӀонца, я АллахӀ. Я АллахӀ, оха масийтта бӀешарахь дуккха а цӀий Ӏанийна, я АллахӀ, дуккха а халонаш гина, дуккха а бала Ӏевшина миска нохчийн къомах, я АллахӀ, дуьненахь а, эхартахь а къинхетам бе, я АллахӀ, тхан ежаршна а, вежаршна а, тхан дайшна, наношна, тхан доьзалшна, я АллахӀ, гечдай, кош Ӏазапах, жоьжахати Ӏазапах тхо хьалха даха, я АллахӀ, ялсаманехь вовшах тоха тхо, я АллахӀ. Я АллахӀ, хӀара къам а, хӀара мохк а, я АллахӀ, маршонна тӀехь дахийта къахьоьгуш болу тхан вежарий, окху махкахь а, окху махкара аренца а, я АллахӀ, Украине дӀабахана а, я АллахӀ, къахьоьгуш болу тхан вежарий, я АллахӀ, массо а агӀор Ӏалаш бе уьш, я АллахӀ, я АллахӀ, ДӀакхелхинарш декъала бен тхан, я АллахӀ, лазийначарна дарба ден, я АллахӀ, дийна берш, я АллахӀ, майраллица, доьналлица, къонахаллица, я АллахӀ, ийманца, тӀеман говзаллица са бахахьа, я АллахӀ. Я АллахӀ, оха дӀатухуш долу герз эзарза нисдай, эзарза чӀагӀдай кхетийтахьа, я АллахӀ, тхуна хьатухуш дерг эзарза гӀелдай, эзарза галдаккхий кхетийтахьа, я АллахӀ. Я АллахӀ, тхо кӀелдисинчу меттехь, я АллахӀ, тхо толар доцучу меттехь, я АллахӀ, хьайн къинхетамца, я АллахӀ, маликийн орца даийтахьа тхуна, я АллахӀ, баттара даьхна тарраш долуш долу маликийн орца даийтахьа тхуна, я АллахӀ. Я АллахӀ, дӀа ма тасса нохчийн къам, я АллахӀ, къинхетам бен тхох, я АллахӀ, хьан дуьхьа, хьан нийсачу новкъа тӀехь дегнаш кӀадден тхан, я АллахӀ. Я АллахӀ, хьан мостагӀашна дуьхьал дегнаш чӀагӀден тхан, я АллахӀ. Я АллахӀ, тхо вовшех дезар хьан дуьхьа бен ма дехьа, я АллахӀ. Я АллахӀ, тхуна юкъахь болуш болу, я АллахӀ, цакхетамаш дӀа а баха, я АллахӀ, хьайн къинхетам бан, я АллахӀ, цхьаьнатоха тхан нохчийн къам. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. آمين.